Ассаламу Ӏалайкум, де дика дойла массеран. Вайн тахана 25-гӀа август, 2022-гӀа шо ду, 6 сахьт 51 минот яьлла вайн Берлинера хенца. 17 сахьт 51 минот ЖахӀар-гӀалара хенца яьлла вайн. Марша вогӀийла шо вега. Таханлера вай стрим юха YouTube тӀехь ю, канал Реалити, и в TikTok Аслан Арцуев. Ша вега марша вогӀийла. Юха тӀаккха. ТӀаккха вай дӀадуьйлуш я 25-гӀа августан дӀаяханчу суткехь Украине уничтожить бина болу террористаш буьйцур бу вай. Генеральный штаб Вооружённых сил Украины боху. 1190 муьжгий вийний, лазийний ву. Пхиъ танки, 11 боевой бронированный машенни, 47 артиллерийский систем, шиъ РСЗО, цхьаъ антиаэркрафт, 31 БПЛА, 92 автомобильной техники, 17 спецтехники. Слава Украине, слава ЗСУ, эр ду-кх вай, да. Таханлера сайн стриман цӀе «Ичкерия под прицелом, оккупационная мобилизация на смерть» аьлла тиллина со кхуьнан цӀе. Нохчийн маттахь ю хӀара. Ну, гӀазкхийн маттахь яздина-кх ас, чтобы интерес хилийта кху стриман. Я тебя горячо приветствую. И я тебя приветствую. Ва алейкум салам, юзер. Ва алейкум салам. Марша вогӀийла ша вега. Нохчийчохь веги, фашистский руснехь веги. Церан комментареш ма язъе, лайкаш ма йитте, кхиболчара. И аьлча аша дам ца до, но всё равно ара дукха а ду шу, хьовша а дукха а ду шу, амма лайк хӀоттеш, цхьа жимма шайна хало ян лууш дац шуна. Шайна кхерам бу моьтту хир бу шуна, ара волчун кхерам бац шуна, цхьа а кхерам бац шуна. Кхерама вообще хьал цӀахь заложникаш болу нах царна дерг ша ду, а вай кхузахь кхоьру бохуш долу хӀума вай хилахь а, вай цӀерачеран вон хьал ду шуна. Страшно вон хьал ду, вайна хууш ду массарна. И дальше иштта дӀадуьйцуш ду-кх ша дегара. ТӀаккха сайн хӀара стрим дӀайолаешшехь, суна ал Курочкинара бохуш болу и нах бовзийта лаьара суна. Вай, ас хадийна, вырезать динарг видео чуйиллар ю ас. Нохчийн маттахь, вайн массарна хаийта, и шу нах бу. Уьш вай нохчий, Курочкин Андрейи, Инни, уьш вай къоман мостагӀий, ямарт нах бу. Ямарт нах уьш хӀунда бу? Уьш абсолютно нохчийн къомаца дог лаш бац уьш, нохчийн къомаца бала болуш бац уьш. Уьш гӀазкхаша елла йолу шайн задани и кхочушъеш хьоьсташ лицемераш бу, страшный циникаш бу, страшный лицемераш бу. Шиъ йоӀ, шиъ, кхоъ, 10 йоӀ йолуш нах бу уьш. Ас бойзан суна уьш, суна тӀе а баьккхина, соьга гӀо лаьа, вай нохчий хӀара теман юкъе бойла, тӀаккха юха со шайца ийзо а хьовсана, суна цхьа ахча хӀума а гойтуш, хьалца кхузахь конференци еш хенахь кхуза Гамбургехь. Цара карадина ахча хьалца цхьа фондера карадина шайна. Иштта цара и болх лелабина, со эца гӀерташ, со ӀегӀо гӀерташ ю хьал, Польши экономический форуме вуьгуш, там, туда-сюда, иштта болх лелийна цара. Цара иштта КГБшникаш бу уьш шаберш а. Цара, царна тӀаьхьа лаьттарш а. ТӀаккха ас цу тӀехь мало ца йича, шаьш бохучунна тӀе ца веача, тӀаккха открыто уже шайн гӀазкхашна тӀе болх беш волу Закаевех дӀа а кхетта, дальше шайн болх беш бу уьш. ТӀаккха хаза роликаш йо, хаза кӀеда-мерза биста а хуьлу, кхин а ду, важа а ду. Шайн бӀаьрг хьабаккха ца безаш, нохчийн бӀаьрг хьабаккха ца безаш, цу Андрейна ца беза, цу Иннина ца беза. Уьш бейша а бац шуна. ХӀинца цара лелийнарг а, юха цул тӀаьхьа, ас уьш шаьш дӀабовзийтинчул тӀаьхьа цара лелийнарг а, хиъначул тӀаьхьа, иштта ойла кхоллера сан. Уьш ша дуккха а хир бу шуна вайн юкъахь нохчий. Иза йоккха проблема ю шуна. Вай я чӀогӀа атта ӀегӀало, вай атта теша. ТӀаккха и санна болу нах юкъа а бухкий вайна, вайга, вайна хаза къамел дича, о, ма дика кӀант ву хьо, ма чӀогӀа дика саг ву хьо, ма хаза йоӀ ю хьо, хаза зуда ю хьо, чӀогӀа дика нах ду шу бохуш, вайна къамел дича, вай теша а теший, вай поплыть до. А вайна кхара дикаллий, хазаллий яц уьш ерг. Цундела ас массаьрга а, со хӀуъа хилахь а, шуна хаийта боху шуна, И Курочкинара вай нохчийн къоман ямарт нах бу шуна, уьш зене бу шуна. Уьш хазне санна чӀогӀа вайн син чу а бойла, са дуй син чу а бойла, цу чу рани вайн ямартло ян гӀерташ, вайн тешнабехк беш хьабохуш нах бу шуна уьш. Иза дӀахаалаш. Иза дӀахаа дезаш ду шуна. Кхунах кхана лам юха хьал цхьа чӀогӀа заступники мусульман, чеченцев, ва а де бохуш, уьш буьйла ца балийта, уьш дукха буьйлабелла вайн юкъахь. И проблема ю вай. И нах а, и разные, и проходимчу юкъа а бала бой КГБшна. Цара ФСБшна. Цара цунах юха вайна зе до, вайна цхьа хаза къамел деш, вай ӀегӀа до цара. Цундела цунах ӀегӀа ма ло, царех теша ма теша. Царех дӀа мел ветталуш верг, Закаевех дӀа мел ветталуш верг, царех дӀа мел ветталуш верг ларвала веза шуна, шайна дӀахаалаш, уьш нах нохчийн къоман дуьхьа лелаш бац шуна, уьш гӀаскхаш лоьлича нах бу шуна. ГӀаскхаш лоьлича нах бу шуна уьш. Иштта хӀара объявление яра сайн. Дальше вай стрим дӀагӀо-кх вай тӀаккха. Так, в самом начале дара, иштта хадийна дӀачуйийр ю-кх вай. Дальше. ТӀаккха дальше кхин муха ду хӀинца вайн стриман цӀе оккупация, мобилизация, оккупационная мобилизация на смерть бохуш долу хӀума. Вай хӀинца международный праве дилча, дуьненан юкъара низаме дилча, вай къам оккупировать дина далахьарий, вай къам кхечу къомо захватить дина да, иштта ду иза, но дуьнено признать дина и далахьарий, вай арми дига йиш яцара. Арми дига-м ца хаьа суна, военныйчарна, хӀинца оккупационный контингент юй, военныйчара, оккупанташ, военныйчара. Церан балха гражданский население, царна беш болу балха эца йиш яцара вай. Кхийтий шу? И оккупаци, не оккупаци боху, свобода, независимость бохуш долу хӀумий, часть России, часть ино другого государства боху, и чӀогӀа разный доккхуш хӀума ду дуьненан юкъарца, низамца дилча, нисдича. Вай хӀинца тӀаме дӀадига гӀерташ, дӀабуьгуш, хьийзабеш, лебеш, эгӀабеш, сийна цӀарах багабеш, хӀаллакбеш кегий нах бу вай. Онкологи вай цӀахь страшно чӀогӀа яржа йина, и саца ца еш. И ша болу бала вайна дуьхьал бу шуна. Массарна а хаьа шуна иза. Западана а хаьа шуна иза. Массарна а хууш ду шуна цара лелош дерг. Массарна а, царна вайца бала бац. Западе цхьанна а декху дуьнен чохь вайца бала бац. Вай использовать дан гӀерташ ю. ХӀара Западе вай использовать дан гӀерташ. И гӀазкхий тайпа вай использовать деш бохкуш бу. А вай интереси, вай дагалазами, вайна хилла йолу халой, вайна хилла йолу зе, иза хьал цхьа на 1500-м месте. Цхьанна дукха иза дац, цхьанний цу хӀуманца бала бац, цхьанний цу хӀуманца сингаттам бац. Вай цунах ца хилахь. ТӀаккха хӀинца бехк ма била. Вай хӀинца хӀокху хьолах кхета а кхетта, вай ваьш вайна гӀо ца дой, вай хӀинца тӀаме дӀабуьгучарна, кхечарна. Бехк ма биллаш. Аш ма лехи. Вай ваьш, оцу хӀуманна ваьш вай гӀовгӀа са а ца гар. Вай ваьш оцунна са ца гатта дац, цхьаммо са гаттийр дац цунна аьлла гӀерта. Иштта хӀума ду шуна. Так, кху юкъахь шорта нах бу. Вайга, ма-дарра аьлча, вайх хӀуъа хилча бен хеташ бац. Ну, цхьа жима дог лашам хир бу, цац берш дац. Но по факту хӀун дан деза, мича ваха веза хууш бац тӀаккха. Шайна предлагать деш, иштта цхьа вариант хуьлу, цхьа игра хуьлу. Цунна согласиться а дой, цу тӀехь дӀавуьйту-кх дац. Да, цхьа жима зе хуьлу нохчийн къоман, ну, хьуна пайда ма хуьлу цунах. И всё, и ты идёшь по этой дороге, дац. Иза вайна интересно дац, вайна интереснарг чтобы нийсо, бакъо тӀеялийта ду, хӀунда аьлча вай нийса хӀара шадерг дӀа ца дерзадахь, вай вийна волу 300000 сагах жоп вайн дуьйгӀар дац, тӀаккха вай гӀазкхий ши карахь дуьйш ду, вай гӀазкхий агентура вайн юкъе дӀа ца яккхахь. И дӀаяккха гӀертача цхьа а да вац шуна, вай ваьш и ца яккхахь. Вот, шуна шу хьоьжуш дерш дуй, хӀуманна кхета а кхеташ, дог лашдеш. Вай и ца дахь, цхьаммо дийр дац шуна. Нохчийн къам а дезориентированный ду, дукхахберш шаьш хӀун леладан деза хууш а бац, шаьш мича баха беза хууш а бац. Цундела оцу хӀуманах чӀогӀа ваьш кхета а кхетта, сагатдан деза кхой. Вана окху чохь комментарий ца яздо, YouTube чохь цхьаммо точка хӀоттабай. Цхьа комментарий. Усвигам язло иза. Барбихи гиргудо. Спасибо, Юрий. Хьуна нохчийн мотт ма хаьа, Юрий. Иштта, хьал дукха шуна дац. ХӀара вайн довдий, шу марша вогӀийла, Делера салам марша вогӀийла, нах, цхьа вогӀийла марша. ВогӀийла могуший, маьрший. Алейкум салам, Питер Вольф, марша вогӀийла. Всё, всё, болх беш ю хӀинца нормально. Вай цӀахь хӀинца Путин ван а веана, Кадыровиг шена гӀо де аьлла, тӀаккха Путинина хьан хетарехь, внутри России дукха реза боцуш нах бу, шайн генералаш бу, шайн ФСБшникаш, военный бу. ТӀаккха мобилизация тӀам тӀе дӀабахийта нах а бийца царна. Вай ваьш цунна са ца гатдой, хӀара йоккха, короче, движение ю кхуза хуьлуш ерг хилла лелла уже йоьдуш. Вай дийна диса хьовса деза-кх вай. Массара а дац дӀа ойла а йина, муха хӀун далур дара теша вай. ХӀинца цӀахь болу, иза гул а бина, масийтта шерашкахь лелабеш хилла болу и гӀазкхашна тӀе болх беш болу нах а, уьш по факту уничтожить бан гӀерташ бу гӀазкхий. Потому что уьш хаза нехан санна чӀогӀа новкъа бу, хороший русский бохуш йолу. Иза имперчу уьш, Путин санна йолу имперчу уьш, просто Путиница церан хӀун проблема ю? Западица, Америкица. Вообще, изначально дуьйцу, сайна хетарг ду шуна хӀара, кхузахь разные обстоятельства ю, но сан мнение, чисто моё сугубо личное мнение. Ельцин Ӏедалера дӀаволуш хенахь, цхьаннена, цхьана Ӏедал дӀадала дезаш вара иза. Иза КГБ-на Советский Союз юхуш хенахь, Советский Союз юхуш хенахь, шаьш цара йохаеш хенахь, распустить еш хенахь, чтобы и вовшах кхета. Ельцин хӀоттийнера, иза КГБшник вара иза, КГБ представитель вара. И КГБ Западица, Ми-6 Англия, ЦРУ Америка, цаьрца болх беш хилла ю. Всегда. ХӀинца а бу цаьрца болх беш. Цаьрца контакт шу шайга а ю. Шу эца настоящее время канал тӀе хьаьжча, цара кхойкхуш верг шавиг ФСБшники, КГБшники ву. Deutsche Welle-но кхойкхуш верг шавиг КГБшники, ФСБшники ву. Цара вай санна маьрша сага цига кхойкхур вац. Потому что маьрша саго бакъдерг дуьйцур ду, а бакъдерг царна дезаш дац. Церан задача и хьераяьлла йолу медведь юха меттаяла. Суна хетарехь, кхара хӀун дина? Путина, Патрушев Путина, Путин от ФСБ представитель ву, Американо, Англино добро делла, Англи хи кхир ю, кхин дуьххьара Америка ю, ну, в первую очередь, Тони Блэр вара цига веанарг, и назначить вича хенахь Путин президент. Давай цхьанна иштта, цо и цӀенош лелийна, и цӀенош лелхийтинарш цу ФСБ юкъехь, как бы Путин цу хӀуманна юкъе вац, а Патрушевс цара лелхийтина ду и цӀенош, туда-сюда, бохуш, иштта шайн цхьа движение. Ну, вайна бен яц, вайн цӀий хьакха, кӀай хьакха, вайна разница яц, шайша вай дойуш хилчахьана, вайна геноцид еш хилчахьана, вайна хӀун разница ю? Муьлха хьакха хилча, Путиница йолу КГБ хилча, я Патрушевца йолу КГБ хилча. Нам никакой разницы нет. ТӀаккха Путинца, ФСБ-но яккхий, тяжкий, тяжкий преступление йира. Саддам Хусейн хьалаваьлларх, шаьш Иракчу, вайна ма хаьара. И хьалаваьллина шайна цунна йина йолу обвинение, первый цунна йина йолу обвинение, за что его повесили, смертный казнь цунна йогӀуш йолу. Смертный казнь, цо курдаш Газзацани, зударий, бераш бойуш, кхин яра цуьнан преступление. Но иза самое главное обвинение яра цуьнан цу юкъахь, цо геноцид курдов йина аьлла. Массовое убийство, военное преступление йина аьлла курдов. Йина аьлла. ТӀаккха Путинна, Патрушевна хаьа, шаьш цу Ӏедале богӀуш хенахь, и Ӏедал хьалоцуш, йоккха система ма ю иза, ЦРУ-ниг, Ми-6-иг шайга контролировать йолуш яц, просто лакхара контроль ю, а рядовой ФСБшникаш, менша, царна шаьш Россиян служить до бохуш бу уьш, а лакхарчара цхьа цу хӀуманна тӀехь шай уступать деш, шай юкъаметтиг ларъеш хьабохуш бу-кх гӀазкхий, дац, Западе царна. ТӀаккха Путине дуккха а гулделла, уже ша чӀогӀа саг тарвелла Путинин, тӀаккха иштта хуьлу боху-кх и Ӏедал дуккха а хьоьгахь карахь хилча уже действительно шайга терять еш, хьо дӀавуьйту-кх, хьуна Дала ваийтина хӀума моьттуш, дац, вазвина ваийтина хӀума моьттуш, Дала вазвина ваийтина хӀума моьттуш. Царна шаьш Делий бу моьтту. Путина хӀинца и НОД бохуш, национально-освободительное движение бохуш ю иза. Джамбулат Сулейманов ву цу юкъе, иза цуьнан цӀераш йохуш, Тепс ву цунна тӀехьа лаьтташ, цу Джамбулат Сулеймановца царна. Тепс тхан преподаватель хир ву, ас и ала хьалха дийцина, Санкт-Петербургский университетехь дуьйцуш хенахь. ХӀинца кхета со, и хӀунда вара преподаватель, цо хӀун леладора. Цу хенахь цо Ичкери юьйцура, чӀогӀа цхьа вай агӀо поддержкаш йора, и тхан дагара хаа гӀерташ лелийна хир ду-кх ахь, Дени. Со цу хенахь молодой вара, ас хьо хӀума леча а ца дора, ас хьоьга прямо дӀаолура. Цундела суна шу вербовке а хьойшура, шу ФСБ-но, шу Медведевно, ас и шуна согласиться ма ца дина, со аша бохучунна реза ма ца, аша со дӀа а ваьккхира цу университетера. Иза хууш, короче, факт ю-кх вайн. ТӀаккха и НОД бохуш йолу и ситуаци, национально-освободительное движение бохуш ю иза. Уьш шаьш американчашна кӀелахь бу боху цара шаьш. ХӀинца Американ кӀелара дӀадовла деза, потому что и Америка, ну, экономика. ХӀунда аьлча Американ правила муха ю? Хьайна юкъара хӀума, международное право, дуьненна юкъара низамо хӀун боху? Кхечу пачхьалкхе юкъара хӀумане юкъа гӀерта йиш яц боху цхьана пачхьалкхе. И закон ду иза. А Америка, ну, Западо соблюдать, вайна ма хаьара, закон лардо, вайна массарна хууш ду. ТӀаккха цара и юкъе лелош дерг, гӀаскхаш лелош дерг. Цу юкъе ца гӀертош, а основной экономики, атомное оружие, шайна кхерам болу хӀума, тӀаккха шайна пайда хуьлу хӀума. Иза хьалоцу, остальное ты сам занимайся. ТӀаккха Россия экономика йоккха ю, ну, йоккха ю-кх иза, вай нохчийн экономиканга хьаьжча, хӀетта-ветта а йоккха ю иза. Хотя дуьненна юкъахь цхьа 2-3 процент, 5 процент белахь, кхин йоцуш ю иза. Ну, всё равно йоккха экономика ю-кх иза. ТӀаккха цара Путиниг дӀавала олу. А дӀаваьлча дуккха йина преступленеш ю, дуккха дина зенаш ду. А Путин дӀавала гӀерташ вацара. Цара цу Америкица барт муха бина, шайн Советский Союз юхуш хенахь, шайн Советский Союз уже кӀелбисина финансово, массо а агӀо шайн положение дика йоцуш, Советский Союз йолу хан ю ас юьйцург. Цара разойтись, чтобы сойтись, цкъа дӀасадойр ду вай, хӀунда аьлча акхеран экономика колхозный олура цунах Абдурахман Автурхановс, плановый экономика олура, советский экономика яра иза. Цхьа собственность яцара, я цӀено, я квартира, я цхьа хӀума собственность яцара, Ӏедале дара, завод, фабрика Ӏедале яра, цхьа бизнес хила йиш яцара, бизнес еш верг спекулянт бохуш статья яра. Эццара эца а эца, кхуза дӀайоьхча, и спекуляция яра, это уже статья считалась. Не бизнес, не коммерция, а спекуляция олура цунах. ТӀаккха иштта и ситуация яра цигахь доццара. ТӀаккха шаьш уже лара ца лой гӀаьскхи хиъча, гӀаьскхаша Западица берта а бахана, давайте оха шуна, аша бохург до шуна, Ельцин Америке а вахана, Господи, благослови Америку олуш. Ядерный, химический, биологический шайла герз оха шуна дӀало шуна. Тхуна тхан экономика, плановый экономика тӀера, хӀокху капиталистический рынок, международный рынок, цу юкъе шаьш дохку. ХӀунда аьлча вайша массанхьа санкцийца ма хиллара, санкцеш йитар бара уьш массанхьа. ХӀинца санна яцара, кхин а чӀогӀа яра. Вообще, цхьана юкъ бича бацара. Ткъа Американа выгодно дара аьлла хета суна иза. Западан выгодно дара, Россия иштта яла йолуш а йолуш, боьха ю, къиза ю, цул боьхий, страшный хӀума кху дуьнен чохь яа яц цхьа а пачхьалкх. Но дӀагайта дуьненна чӀогӀа выгодно дара Запада, Америка, Англи, оцу Россия фонехьа супер крутой гура, супер хаза гура. ТӀаккха вайна еш пропаганда яра, Радио Свобода тӀехь яра, Deutsche Welle тӀехь яра, немецкая волна, BBC яра, Голос Америки яра. Дийнахь, буьйсанна Россия йоцу, Советский Союз йоцу, права человека, шайгахь йолу свобода, шайгахь йолу демократи, шайгахь йолу шадерг дика долуш дац, шадерг хаза долуш. ТӀаккха вайна, суна сайна, вай Дудаевна, вай массарна хаарх, не просто моьттар, хаарх, что Запад гӀоле юй оха Советский Союзал. Да, ю иза гӀоле, но и вайна пайда беш я, шайна гӀоле бу уьш. Да, хьо дӀа а вахана гражданин Америки хилахь, хьан праваш хир ю. Но цхьа жимачу къоман Российцани, йоккха Российцани дов даьккхина, жима къоман тӀе а хӀоьттина, шайн салти балийта, шайна хуьлуш пайда а боцуша, я шайна выгодно а доцуша, не интересно. Это надо понимать, уьш вай ден вежарий бац, я ден дай бац, вайна хӀума должен а бац уьш, вай а дац цхьаннена должен. Я царна, я цхьанна кху дуьнен чохь, цхьана сагана вай должен дац. Иштта суровый мир ю хӀара дац. Цара Ельцин муьтӀахь а веш, договориться а дина, хьан юкъа чу баьккхина, Ельцин Америку тӀелецар. Шуна дагадогӀу, Бушо, Клинтоно, чӀогӀа Ельцин шен паьтта йоккхий цаьрца царна иштта. Дика мерза къамел деш, чӀогӀа дика Ӏаш вара. Ядерное оружие, химический, биологический, бактериологический, и ша долу, и ша йолу буьйгӀалла, иза Западу под контроль хьаийцар. ГӀаскхаша. Шайна кхерам болу хӀума иза нейтрализовать дира. Украинигара ядерное оружие Россияна дӀаялийтар, потому что Россия контроль яра. И Гарри Табахс дуьйцуш хеза суна, и хилла-кх цу юкъе, изий, юха вай Нохчийчу веана цхьа американец ву-кх, цара цхьа педофил ву бохуш вуьйцуш волуш. ЦӀе дага ца йогӀу суна цуьнан. Скотт Риттер вара моьтту суна иза. Изий, уьш хилла и разоружение еш хенахь, цу юкъе молодой офицерш хилла уьш цу хенахь, и юкъе хилла, хеза-кх суна, Гаррис ша эфир чохь дуьйцуш хеза-кх суна иза. Иштта Осечкиница вара моьтту суна и дуьйцуш хенахь, иза дуьйцуш. Иштта ядерное оружие Россигахь дӀа а эцна, цигахь шаьш под контроль хьаэцна Западо, Американо, в первую очередь, Американо, Англино. ТӀаккха любой къоме шен-шен истори ю, шен-шен стремление, шен-шен цхьа лаамаш бу. Оцу лаамица вай къам иштта дуй дуьненна хууш дара, вай цхьанна лечкъош дацара. ТӀаккха вайна гӀо хӀинца Украинан муха до гӀо, иштта цхьа гӀо дан хӀоьттара вайна. Запад хӀоьттара. Информационно вайна цхьа а салти ца бахкийтина, герз а ца делла, ахчанца цхьацца диний, гулдиний бохуш цхьацца хӀумаш дуьйцу, ну, суна цунах дерг ца хаьа. А иштта просто морально, словесно чӀогӀа дика бераш ду шу, давайте бохуш лаьттана ду. Да, уьш вайна хьалхара бала безаш бац, лата безаш бац, но Дуда дӀаваьллачул тӀаьхьа вай Ӏаддитар долчу, Дуда волуш а дара вай Ӏаддитар. Американо, Западно вай признавать деш дацара. Ши дош аьлчахьана, подпись хӀоттичахьана бовш бола, и ши дош аьлла, и подпись ца хӀоттеш, аца Американо, аца Англино, оха Западно латтина дара вай хьал. Ши дош аьлчахьана. Тахана цара ши дош аьлла. ХӀинца ойла елаш, вай цу хенахь признать дина хиллехьара международное сообществоно. Тахана Нохчийчохь еш йолу мобилизаци еш, нохчий тӀаме бохуьйтур бацара. Потому что бакъо хир яцара России вай дика. Цу хенахь вай толам баьккхинехь Россия тахана хилла йолу Россия хир яцара. Цхьа специально план ю аьлча, со ца теша цу хӀумашех, потому что иштта дукха сложный хӀумаш ду уьш, дукха специально шадерг нисдан. Но суна цхьа хӀума хаьа, тахана хьайн сиюминутно хуьлуш йолу выгода, Клинтонин хуьлийла иза, Клинтонин выгода хилар, цо Дудаев вай Ичкери шайга, шена по боку ю элира, по барабану ю шена элира. 6 миллиард, 8 миллиарда гӀаьскхашна леш бара гӀаьскхи. Мацаллана шайн положение дика йоцуш. Цу хенахь экономика спасти я 6,5 миллиардов делира. Да, хьал атомный оружие ларъяй, там, цхьацца хӀуманний, вукхунний бохуш цхьацца дуьйцу. Ну, факт и делира. Делира. ХӀинца а Украиница тӀом беш, Украина шорта гӀо деш бу, хӀинца а даже нефть а, газ а, цхьацца хӀумаш, в том числе американский компанеш лелош, хезаш ду, санкцеш накладывать еш, хьал обходной путеш лоьхуш, цхьа хӀумаш лоьхуш. ХӀинца а Россия ахча кхочуш ю. ХӀинца а Россия ахча кхочуш. Потому что в мире правят деньги. Большие, крупные деньги правят в этом мире. Сразу первый тӀом болуш хенахь, насколько это выгодно хьожа. Мел ду цигахь бер болу, мел газ ю цигахь, мел нефть ду цигахь, мел дашо ду цигахь, мел заводаш, фабрикаш ю цигахь. Ну, заводаш, фабрикаш-м тӀом баьлча йо. Ну, и хьан хӀун ер ю цуьнгара, хӀинца море хуьлийла цуьнан, я пролив хуьлийла цуьнан, я канал цхьа. Ну, цхьа стратегически, экономически важно, выгодно хила дезаш ду хӀума. Иштта бен беш бац тӀом. Да, кхин а причинаш хуьлу цигахь, кхин а дуккха хуьлу. Но и тӀом болуш ерг яккхий пачхьалкхаш ю. И болуш хенахь цара расчёт йо. Тхан оццул ахча дойр ду окху тӀаман. И тӀом дӀабаьлча оха хьан мел хӀун хьаоьцур ю. Да, есть момент престижа, репутации, дуккха моменташ ю цигахь, но в первую очередь хӀораммо шен-шен выгода ю. Цу государствош ери терра политикаша а йо иштта хӀораммо шен-шен выгода. Следующий выборшкахь Клинтон ша выборшка гӀур ву я вац ойла йо цо. Цо ца йо нохчийн къомаца бала болуш, цхьанна а кху дуьнен чохь Америкаца бала болуш ца йо цо ойла. Ша следующий выборшкахь хоржур ву я вац, хӀун дан деза цо ша харжийта. Россица эгӀан хила веза ша, я дика хила веза ша, например. Иштта вайна гина ю и видео, Байден бохуш вара-кх, Байден вацара, Барак Обама бохуш ву-кх церан хьалха хилла волу президент. Цу Барак Обамас Медведевн белш тӀе куьг тоьхна, цу хенахь Медведев президент ву моьттуш ву-кх со, ну, дӀахӀоттийна номинально. Володига дӀаала, Путинига дӀаала, типа, ша хӀинца президент ваьллачу хенахь, цул тӀаьхьа ша чӀогӀа шуна муьтӀахь хир ву шуна. Дош ду и луш дерг президенто. Ша президент ма ваьллинехь а, аша бохург деш, аса хьо волуш хьуна цхьана хӀуманна тӀехь ву. Причём американский президента русский президентига къамел деш ву иза. Президентал лакхара кхин саг а вац-кх. Премьер-министр Путин вуьйцуш. А премьер-министр Медведевел президентал лахара ву цу моментехь. Кехаташ тӀехь, юридически. Значит, Американа, Западана, по крайней мере, Барак Обамина точно хаьа, что Путин цхьана дӀавахана вац, что это всё спектакль, что никаких честных выборов не было. А если не было честных выборов, значит, не было демократии, волеизъявления народа. Источником власти является народ, население, народ является. Так, значит, ну, шайна юкъахь иштта лелош ду аьлла гӀерта со. Цундела вай на 1555-м месте, цхьа миллион 25-м месте ду вай, вай интерес. Вайна хаа деза. Вайна довза деза, хаа деза. ХӀинца и нод йолийна Путинс, йолийна дуккха хан ю. Цо хӀун боху, ша Ӏедале дӀавала везий хаьа цунна, Ӏедале дӀа ма ваьллинехь, ша чувуллур вуй хаьа цунна, я ша вуьйр вуй хаьа цунна Путинна. Цундела Путинса тӀом боккху расширение, ему нужно, чтобы ша къомо поддержать вийр волуш. Цу къоман и везий, социологический опрос ю-кх еш, хаттарш до-кх, телефонаш етта, арахь боьлхучаьрга хотту, кого вы поддерживаете, интернет чохь йо голосованиеш, кого вы поддерживаете, что вы делаете бохуш. И социологический опрос тӀехь Путинан рейтинг лакхара ю. А Путинан рейтинг лакхара хилча, Путинан рейтинг лакхара хилча, цуьнан къоман поддержка хилча, с ним будут считаться, и лорар ву, Американо лорар ву. Дудаев волу дела лоруш вацара шуна. Дудаев нохчийн къомо поддерживать веш волу дела лоруш вара шуна. Муьлхха а вай, вайна юкъе цхьаъ хьа а лаьцна вай, поддержать вай иза. Иза Американо, Англино, массара а признавать веш вай интерес отстаивать йийр ю шуна. Цундела веза вайна цхьа хьалаваьлла цхьа саг. Причём и саг цӀена хила везаш ву. Воккха а ца луш, гӀазкхаш заигрывать ца деш, царна, и предатель воцуш, доцца аьлча. Воккха велча, кхера велча, муха велча, гӀазкхаш тӀе ваьлчахьана, гӀазкхийн интерес, нохчийн интерес дӀа а тоттуш, цо гӀазкхийн интерес хьалаайча, предатель лоруш ма ву иза. Цундела вайна цундела веза иштта саг. ТӀаккха хӀун до Путино, гӀазкхаша? Цара шайн Украина хьан цӀа ерзо еза, и они понимают, ещё 98, в конце 80-х годов, движение, Советский Союз йоле, герга яханчу хенахь, шайн хилла барт хилла церан цу хенахь дуьйна дӀа. Что вай Советский Союз йо, юха тӀаьхьа вовшах тухур ю вай аьлла. ХӀунда аьлча экономика, колхозная экономика тӀера рыночная экономика тӀе. Дуьненан юкъара экономика тӀе бовла безаш бара уьш. ТӀаккха цара хӀун до? Путина Украина хьаяккха волало, тӀаккха КГБ-ний ши агентура ю, шортта агентура ю кхузахь Европехь, ещё со времён Советского Союза, Штази йолуш. Уьш Франци, Германи барт а бой, Америка, Запад, Америка, Англи, вай по боку йогӀуьйту вай, вай, короче, вай хьалха древний империяш хилла ма ю, Франци ю, Россия ю, кхин дуккха Итали ю. ТӀаккха вай монархеш кхолла еза. Демократия несостоятельная. Демократия декъаза пал бу, она, короче, къоман са ца гатдо. Ну, короче, иштта, цундела монархи хила еза. Импери хила еза, монарх волуш, царь волуш хила еза. Иза дика ю. Цхьана хенахь адамо а царь хьийзадеш, оцу адамаш хьийзадина, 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 халла адама хӀинца цхьа 100 шо а дац. Вай демократи тӀе а даьккхина, къомиг хоттур ду вай аьлла, цхьа жима права человека, адамийн бакъонаш, шадерг хир долуш аьлла, вай цу тӀе даьккхина дукха хан яц, а гӀазкхаша иза дика яц, и действующий яц, иза пал ю иза, короче, вай я юха а монархия еза боху, юха а империя еза. Видишь шу? Опять, ну, шайн гӀуллакх деш бу, къомаца бала болуш бац уьш. На самом деле, демократи дуккха а минусаш долуш хӀума ю, ну, демократил дика тахана къомо придумать дина цхьа хӀума дац, адамо, человечествоно придумать дина цхьа хӀума дац. Потому что муха а елахь а, 5 шарахь, 4 шарахь президент дӀаваха веза, шозза бен харжа йиш яц, значит, и навсегда висар вац, иза йоккха заслуга ю человечествоно цу тӀе дара. ХӀунда аьлча цхьа саг хаьржича, и велла дӀаваллалц цу тӀехь Ӏийча, цунна ша велла дӀаваллалц Ӏаш вуй хиъча, осознать ша дича ша цкъа а дӀавер вац аьлча, значит, цкъа а жоп лур дац бохург ду цо ша динчунах. Потому что король, царь, он вне закона, он над законом. Цундела цо любое преступление йийр ю. ХӀун а дийр ду цо. Нах бойур бу цо, хьийза а бийр бу, тӀаккха иштта дӀадолаш, дӀа эрча долу иза, гена долу и хӀума. Цундела хила везаш ву, хан харжина, хенан хаьржина хила везаш ву. Жоп дала, ахча цо лачкъадаа, нах цо байа, и шен хан дӀа ма яьллинехь, вайлгӀа меттиг аьлла, и жоьпе озаван йиш хир йолуш. Чтобы неотвратимость наказания массарна а хир йолуш, неприкасаемый, недоступный. ТӀаккха вай нохчийн къоман юкъахь цкъа а цареш хилла бац, тӀаккха пожизненно цхьа тайпа, цхьа семья хьаэцна, и вайн гӀортан чу а хаийна, ги а хаийна, Ӏе нохчашна тоже неинтересно будет. Иштта хир а дац, и нохчий цкъа а Ӏийр бац иштта. Цундела вай всегда демократия хилла, да, военная демократия хилла, потому что вай тӀом беш хилла. Но при всём при этом вай демократия хилла. А хӀинца вайна юьйцуш йолу там разные шариатские формы правления ю-кх, вай бусалба ду шадерш а, почти шадерш а. Но шариатская форма правления юьйцург мила ву? Иза царь ву хӀоттеш ву, король ву, амир ву хӀоттеш ву, пожизненно. Причём нохчий а вац иза. Хьал цхьа къурайшичагӀий, хьал Саудовский Аравийрий. Короче, цхьа да ву-кх вайн тӀе хаавеш, ваьш вайн дегӀарш деш тӀехь а долу, да. Причём ма хааве вайн гӀортан чу и король, ма хааве и царь, ма хааве, хьайн ден ги хьо валларг, дӀа а гӀой, хьо церан кӀелгӀо, тхан ги а ца хаьа вешин аьлча, хьо кафир ву, хьо муртад ву, хьо Делах ваьлла ву бохуш хӀумаш дуьйцуша, абсолютно клинический идиоташ бу вайн. Буьйла а белла лелаш дац, ша шу дуьйцуш шуна хала ма хеталаш, но дерг дӀа ца аьлча со ца волу, потому что суна уже хьеха-мера бетах чекхдаьлла ас лелош дерг. Шайн боцу кхетаманца, Делаца прикрываться а деш, динца прикрываться а деш, аш дуьйцуш долу хӀума уже хьеха-мерах цу хӀара ша долар зе ца кхетамий, ши класс образование йоцуш волу саг вуй, шин классе, тӀийкъал шин классе вахаза волу саг ву, охьахиъна, хьалавала гӀертачий, король хила гӀертачий, амир хила гӀертачий, президент хила гӀертачий дӀадахар йоккха проблема ю иза. Ну ладно, вай хӀума тӀаьхьа дуьйцур вай. ТӀаккха Путино, иза Путинан юха догӀу вай, Путино и НОД бохуш йолу и движение гул а йина, демократи гӀо ю, иштта и дика хила еза аьлла, Киеве чугӀоьртина. Фактически, гӀазкхаший, американцаший хилла болу конце 80-х, ну, Запад эр ду-кх вай, американцаш хилла, англичанаш хилла, суна ца хаьа, сан мнение ю ас боху. Это я так вижу. И я хочу, чтобы вы тоже это узнали, чтобы мы, вай нохчий король везаш саг вац, нохчичу некъ дӀагайта беза, точно факташ дӀа а елла. Цо ша дийр ду, дан дезарг, шена луучу агӀо, шена гӀолехь хетачу агӀо. Цундела иштта хьал ду. ТӀаккха фактически кхиссанкъ гӀазкхаш, американцаш. Запад, эр ду-кх вай, Запад кхиссанкъ. Ну, в первую очередь, Америка, Англия ю иза, но Запад олу-кх вай. Кхиссанкъ, короче. Кхисса-кхиссан, Путина шен некъ, национально-освободительное движение хаьржина, ФСБ ю иза, в основном. И они начали идти по этому пути. Киев хьаяьккхинехьарий, инзаре чӀогӀа угроза яра Европан хуьлуш ерг. Потому что Киев 40 миллион население ю, тӀаккха оцу гӀаскхашан новый салти бара уьш, хӀинца Украина тӀом буьйцуш цхьа 100 эзар сов вийна-кх, украинцашна 600 ву боху вийнарг, и вийний лазийний, американцаша 100 сов ву боху цара вийнарг. Ну, тӀаккха 300-400 эзар лазвина а ву. 100 эзар вийна ву, 300 эзар, 300-400 эзар вийна ву. ТӀаккха цара хӀун до? Полностью Европан угроза хӀоттайора. ТӀаккха Германи, это Россица яра, Ангела Меркель, важа вег, важа вег, Франци, Итали, шаберш а гӀаскхашца бара кхош, доцца аьлча. Шаберш а гӀаскхашца бара. Фактически кхузахь хӀинца суна гуш дерг, Американ, Англин дуьхьал бовла гӀерташ хӀума дара кхара деш дерг ду, шаберш объединиться а дина, тхо тхаьш самодостаточный ду, тхо свободный ду, хӀара ду, третий, десятый ду аьлла. Иштта хӀума дан гӀерташ бара уьш. ТӀаккха цунах хӀинца гӀуллакх хуьлуш дац церан. Полностью ситуация хийцаелла, американцаша и шадерг гуш хилла, англичанаш и шадерг гуш хилла, шадерг хийцаделла. ТӀаккха хӀинца Путине диснарг, Путине внутри России иштта очередехь лаьтташ ву боху. КГБ, ФСБ генералш, полковникаш, подполковникаш, ша-ша Америкица хила лууш ву, Путинца пал буьйцу, тхуна ца лаьа и бохуш. Иштта очередехь лаьтташ бу, кхарна сийгӀа буьйлуш. Боху иштта бу. Это, в принципе, это хорошо, с одной стороны. С другой стороны, Американо, Западно юха а цаьрца барт бан. ХӀинца цара лелош дерг дац, хӀинца ша вега, Радио Свобода, Настоящее время, Дольче Велле, BBC, BBC бакъдерг дийцича ца гина суна, по-моему. Но откровенно КГБшникаш бу-кх цара хьабалеш берш. ТӀаккха дуьххьара хӀинца цхьа вовшаш воцуш хилча, я кхин хилча, ца кхойкху олий хетар-кх. ХӀинца Ӏаят санна вовшаш, оцу система юкъахь вовшаш кӀезиг нах бан а вац-кх сага, Ӏаят санна вай. Алла Дудаева санна вовшаш, ну, вац-кх сага Джохари йисана хӀусамнана. ТӀаккха уьш кхойкхуш бац. Уьш царех, уьш дистанцироваться деш бу. А и нах бу суна карийнарг окху юкъахь лоьхуша, муьлхарг ву, со санна ойла йолуша, аса гӀаскхашца а хир воцуш, вайн маьрша некъ безар болуша саг леха волчу хенахь, суна карийнарш уьш бен бац. Факт. Стопроцентно суна. Закаев вара полностью цунна гондахь мел вег аьлла йиш яц, ну, цунна хьагуш бале цхьа баккхийнаш бу цунна юха. И шаберш, иштта цхьа обязательно цхьа маза болуш, аса гӀаскхаш царна юкъахь иштта цхьа пал бу. Всё время. А суна интересно дац. Суна ца лаьа дахар-вахар оха некъий а хӀоттина, юха со ӀийгӀа а вайтина, гӀаскхашна юххе а ваьлла, гӀаскхашна пайда беш лела, оццул Ӏовдала а вац со. Оццул кийрахь дог доцуш а вац со. Дац, чтобы акхара бохучун тӀе ван. Цундела уьш ца кхойкху. Уьш ца кхойкху. Вай хӀинца 100 тысячи герга подписчик волуш канал ду вай. Вайш ву массарна а, ша векс-век хьош ву. Ас дуьйцу хӀинца аша тидам бинехь, Киселёв бохуш ву кхин цхьа ша йолу КГБшник, бен гулбой Украинехь ву кхин Киселёв бохуш волу цхьа журналист. Ша КГБшник волчух тера ду иза. ХӀинца селхана къамел деш ву иза. Шаберш хьовш бу аьлла гӀерта цо вай дуьйцуш долу хӀуманна. Они все смотрят, все смотрят, шадерг вай нохчийн маттахь дуьйцу, гӀазкхийн матте а доккхуш, английский матте а доккхуш, шадерг а шайн хӀума тӀе, вай къайлах дуьйций, вай ойла муха йо, вай тӀаьхьакхиа гӀерташ бу. Ну, сан лачкъийна хӀума дац, хӀунда аьлча сан кхин ницкъ бац, бакъдерг доцург. А бакъдерг а и чӀогӀа ницкъ бу. Главное, кхийра а ца кхуьйсуш, ма-дарра и дӀааьлла, хьайн интерес ӀийгӀа а ца луш, хьо дӀавуьйди, и чӀогӀа ницкъ бу, бакъдерг. И чӀогӀа ницкъ бу. Бакъдерг мел чӀогӀа цара хӀуъа дахьа, и тӀедер ду бакъдерг. Ца дала йиш яц. Ца дала йиш яц. Цо Киселёв вахе бо, ФСБ ю, вай, Гудковиг дуьйцуш ву шуна иза. Гудков КГБ ву, хӀара а КГБ ву, цу чу мел валеш вега, оцу Киселёв КГБ ву. Короче, хӀорша западец йолу КГБ ю кхара, который на Запад настроенный КГБ. Со-м ца теша царех, потому что всегда цара предать вийр ву, всегда. Всегда они за КГБ будут. Тахана Американ хаза къамелаш дина, кхана-м юха а Америка цара кхуссур ю. Америка суна кхоьссина аьлла хета цу КГБ-но. Кинули, обманули. Цундела шаьш кинуть вуьту, шаьш предать вуьту, ца дуьту. Цхьанна а ца дуьту. Американо а ца дуьту. Шайн предательство, ямартло йиний шайн. Нохчийн къомо и дуьтий, валла, нохчий, ас со нохчий вац эр ду-кх вай и дитахь. Вайна йина йолу предательство ши, вайна йина йолу ямартло ши, вайна юкъахь. Вайца бина болу барт царна. Ас со кхин нохчий вац эр ду-кх шуна. Вай и дитахь. Ну, со валлалца и ца дита дӀакхайкха а дийр ду ас, Дала мукъалахь. Цундела валлалца нохчий вусаг хир ву со, дац, Дала мукъалахь. Короче говоря, хӀара ситуаци иштта ю-кх разворачиваться деш. Вайца бала болуший, вайца бехечий Америка яц, я Англи яц. Хотя церан пропагандах теша а теш, церан радио Свободах теша а теш, цара юьйцуш йолу права человека я ма юйш, царна ю-кх. Вайна геноцид еш, это внутреннее дело России олуш ду. Иза вайн хаийта боху. Уьш вайн мостагӀий бац шуна, ас хӀинца уьш дийцарх, аша иштта настроиться дан дийш дац. Просто нужно объективно оценить информацию, которую я говорю. Ас мостагӀий бен ца боху шуна уьш. Наоборот, цаьргара вайна гӀо ца хилча, вайна гӀо дан сага а вац шуна. Но вай ваьш ца дой хӀума, опять же, цара вайна гӀо дийр дац шуна. Вай ваьш объединить ца а дина, вай цхьа ницкъ хуьлий, вай цхьа нах буй вай, чётко, вовшийн тешаме болуш, надёжный болуш, поддерживать веш, вай иштта хуьлий, тӀаккха да, тогда с нами они будут считаться. А так, вайна хаза къамел деш, Курочкинарца къамелаш дийр ду цара, Гудковарца къамелаш дийр ду цара, Путинарца къамелаш дийр ду цара, массаьрца. Потому что они интересуют шайн интерес, шайн национальный интерес. Шайн цунах пайда хуьлуш хуьлий, тӀаккха ког боккхур бу цара. Шайн пайда ца хуьлий, геноцид, сийна цӀарах зударий, бераш дагеш хила, вайга цхьа да хьожур вац. Да, там правозащитная цхьа организацияш цхьа кехат язйир ду, так плохо, мы так переживаем и так далее. Ну, цхьа хӀума хир дац. Европейский суд по правам человека Путино расстрелять дина Беслане школе чуьра бераш аьлла, Путин признать вира Европейский суд по правам человека, ЕСПЧ-но. Цу чохь дайъана долу берийн нанош ара а бойла, Путин палач Беслана аьлла дӀа а хӀоьттара. Дукха ахча делара царна. Уьш дӀасовцабай уьш, гӀовгӀанаш ца яйта, там, дуьнено, международный разные организацияша гӀо а деш, дукха гӀо хилара царна. За это время Путин цаьрга тӀехьаьжна вацара, тергал бина а бацара. Цкъа а вахана вацара, къайлаха веана бохуш, цхьа хӀума дуьйцура, цкъа а вахана вацара. Как только шайн войскаш, украинский войскаш шайн территори тӀе а долу Курский чу а бахана, дӀахӀоьттинчу хенахь шена гӀо ма эшнехь, дӀа а вахана, дап аьлла гора хӀоьттара. Перекреститься а деш. Иза хӀунда дира? Цхьа а святой хӀума шен доцу дела, ша дайъана долу берашах, хӀинццалц 20 шарахь вист ца хуьлуш Ӏийнарг. Цундела ницкъ буй, иза чӀогӀа оьшуш бу. Ну, ницкъ тахана вай мел дукха отрядаш хиларх, мел чӀогӀа вай отрядаш хиларх, уьш шайн интересаш преследовать деш и отрядаш юй, шайн личный интересаш, шаьш лидерш хила лууш, шаьш чӀогӀа хила лууш, кхин а хила лууш уьш буй, уьш а вайца бац. Уьш а къомаца бац уьш. Уьш шайн интересаш преследовать деш бу. Царна дика выгодный герз долуш, контракт йолуш условия хилча, уьш турецкий армица хир бу, кхечу армица хир бу, Украине армица хир бу, России армица хир бу, нохчашца хир бац уьш. Кхетий шу? Цундела вайна ницкъ вайца болу ницкъ беза, шен къомаца болу ницкъ. Шена выгодно далахь, шена выгодно дацахь, шен къомаца лаьттар волуш болу ницкъ беза вайна. Кхетий шу? Иштта ницкъ беза. Ницкъ ца хилча, ницкъ тахана вайгахь герш леладан Европехь тӀемаш бан вай возможность яц, дика а ду йоцуш, вай оьшуш дац, вай бина тӀом. Вай хӀинца хьекъалца коьртца бан безаш бу и тӀом. Вайна юкъера дойур ду шуна вай. Цхьа а шеко йоцуш, абсолютно, хӀунда аьлча думать деш верг царна тысячу раз опаснее ву тӀом беш волу сагалла а. ТӀом беш верг-м террорист ву олий, дин динийн тӀе а дерзадой, шаьш цунах пайда а оьцуш а. Хьекъал долу нах а, цара бакъдерг дуьйцуш, церан аьшпаш гуча а бохуш, церан планаш дӀа а ца йохуьйтуш, цара царна зе деш, уьш бойур бу. Цундела вай ницкъ, вай лардан а беза вай ницкъ. Вай лардан а деза вай ницкъ. Кхетий шу? Ма-дарра аьлча, вай ша верг Украине тӀом бан вуй дан ца олуш, дӀа а вахана, Ӏаяд ларвеш, Алла ларъеш, вай ша дерш а лар а деш, болх хила безара вай укх тӀехь беш. Иза бу бац суна цхьа а, может, хир бу и ларбеш, цаьрга хьовша а, накъостий а, ша дерг а хир ду цига, аса вообще со а вуьйцу, дац вообще-то аьлча, со санна берш а. Потому что ший оьшуш хӀума ду-кх, и ницкъ а бу, хьекъал а ду. Хьекъал далахь, ницкъ бацахь, да, тахана объяснять деш, Ӏийчахьа волу, но результат маленький. ТӀом беш валахьа, да, тӀом бийр бу цо, чӀогӀа бийр бу цо, опять же, будет тоже результат маленький или вообще минимальный будет. Иштта хӀумаш ду шуна хӀорш вайна довза деза, кхета деза вай окху хӀумашах. Кхетий шу? Вай кхеттачул тӀаьхьа, вай девзанчул тӀаьхьа хӀара хӀумаш, тӀаккха вайна атта хир ду. Вай нагахь санна нохчашна сагатдеш далахь. Нохчашна са а ца гатдеш, со сайн цӀе езаш ву, я со сайн дарж дезаш ву, я со сайн ахча дезаш ву, я со кхин дезаш ву, важа дезаш ву аьлла, гӀаскхашца волу крючок тӀехь верг ца вуьйцу ас. Крючок тӀехь верг, понятно, иза-м цхьана хӀуманна тӀехь лаьцна, цхьа вийна чӀир, кхин, масанна хуьлу, лоций цара лелабеш, шорта нах бу вайна юкъахь. Вообще лаьцнарг воцург вуьйцу ас. Цуьнан ший иштта хуьлий? Да, и здоровый амбицияш хила еза, желание хила еза, потому что желанияш, амбицияш ца хилча, хӀума добиться дийр дац. Хила деза и шадерг а. Но на первом месте вай национальный интересаш хила еза. Не ший личныйнаг, а национальный интерес. Оцу Америка и оццул мощный, оццул чӀогӀа и хӀунда ю моьтту шуна? А? Потому что цара цхьа генерал Ӏедале а веана, со ву хӀинца генерал, со ду хӀара шадерг а аьлла, охьахууш вац цигахь. Генералан шен меттиг хаьа, цуьнан шен устав ю, цу уставца ву иза, низамца ву иза. Цундела ю и чӀогӀа. Низам ца лораг, закон ца лоруш волу сага, цу иза государство йийр яц цо цкъа а. Я иза, я къомана, я цунна нийсо, я еза йиш яц цунна, цу я шен къоман пайда а бац цо беш. Я бийр а бац цо. Низам ца лардеш верг, закон ца лардеш. Дисциплина, законопослушность, иза чӀогӀа важный хӀума ду. Цундела вай кхузахь берш, например, дац, тӀом ца беш, тӀом бай, герзий, банднаший, группнаший, вооружённый группировкаш, уьш близко мегаш дац шуна, потому что вай ницкъ прозрачности и в правде бен бац шуна. Потому что вайгахь ю шуна и правда. Стопроцентный нийсо вайгахь ю шуна. Кхеран низамца, дуьненан юкъара низамца, хӀора государственный низамца вай нийсо йолуш ю шуна. Вай и идея дӀаер йоций хууш, гӀазкхий и идея вайгара хьаяккха гӀерташ бу шуна. Они хотят возглавить. Не можешь победить, возглавь олуш хӀума ду. Хьоьга хьа ца даккхалой, хьалха вала. Хьалха мила вер ву? Нохчашна юкъе а веана цхьаммо, со гӀазкхашца ву баьхча, хьалха волуьйтур вуй и нохчий? Волуьйтур вац. ТӀаккха цо хӀун дан деза? Дер деза цо тысячекратно лицемерить дан. Массарна а къийжа а къийжаш, массарна а хабарш дуьйцуш, массарел воккха патриот волуш, массарел воккха там ичкериец волуш ваха а веза иза. И ду вайна тӀехь деш дерг, вайна тӀехь латтеш дерг. Аца Киселев вийцар-кх ас, царна и КГБшникаш гулбина цу чохь Ӏаш ву иза, ФСБ-н люстрация еза. Гудковна тӀе ца лецара иза, люстрация ца еза, переаттестация еза. Люстрация боху, цхьа страшный хӀума дац, сага расстреливать ван вийш вац, просто Ӏедал балха ца вуьйту кхо. Вуьш там чу бихка беза уьш, потому что и цара шайн агентура юй, и связь юьйтур ма юй. Ша офицер, вербовщик йистагӀа вер ву, заползти под корягу олуш долу хӀума. КГБшника, цо ша дӀахӀоттийна волу агента, цуьнан агентана беца, цуьнан агент вуй. Цо вайна юкъе вуллур ву. Воккха лицемер вуллур ву. ХӀинца вайна юкъе ма боккхара. Лицемераш бу вайна юкъехь. Страшно лицемераш. Уьш политика юкъахь массанхьа а бу, но вай бовза а бойзан поименно дӀаала дезаш ду. Хьовсал, хӀара лицемер ву, хӀара гӀазкхашна тӀе болх беш ву, иштта дӀабохуш Ӏаш ду, ца бегӀар ма балалаш ю, дац? Ца бегӀар ма балалаш. Мегар ду, аш шу комментареш йоьшуш цхьа жимал дегӀ дийца ас. Иштта сайн видение ас дӀабоху шуьга, шуна а хаийта боху ас, вайна хаа дезаш ду. Так, Мухьаммад, Аслан, Дела реза хуьлда хьуна блок дӀаяккхарна, Дала тӀаьхье беркате йойла нохчийн къоман. Дела реза массарна а хуьлда вай. Мухьаммад, хьажа, оха самый лакхахь хьаллисчу хенахь кхузахь яздина ду: участвовать в чате могут только подписчики автора реалити. Чтобы отправлять сообщение в чат, вы должны быть подписаны на канал как минимум 4 недели. Ас тахана хӀотти и 4 недели, Мухьаммад. А иштта бархӀ кӀира, 10 кӀира хӀоттадо ас. ХӀунда аьлча шуна гина-кх кху чохь кхаьра дуьйцурш, суна яздеш дерш, шадерг а ай ца хӀоттичу хенахь. Да, просмотрш цара раскручивать ца йо иза, но цара цундела хӀоттайо ас и хан. Забанить вина вацара, ас блок тоьхна вацара, просто массарна а тоьхна ограничение яра. ХӀинца ас тахана диъ кӀира хӀоттийна, цундела хьо диъ кӀира хьалха дина, дуккха яц а подписаться дина. Цундела хӀинца хьоьга яздо. Дела реза массарна а хуьлда вай. Одного из главного КГБшника арестовали, говорят. ХӀаъ, тахана Павел Дуров бохуш волу Путине агент, Азербайджане вовшах кхетта иза, цуьнца сица Путин Азербайджане Илхам Алиев волчу вахча хенахь. ТӀаккха иза кхеран спецслужбашна хиъна, иза на контроле хилла, иза задержать вина, цунна яккхий статьяш ю, цара предъявлять еш ю. Ну, посмотрим, до 20 лет бохуш цхьа хабарш юьйцу, хьан ма лаьцна до 20 лет ца ле, ну да, цхьа статья хилла, ну, бывает статьяш от 0 до 20 лет, от 0 боху, условно хан тоьхна, штраф тоьхна, кӀелхьарвала мего, 20 шо тоха мего. Цундела до 20 боху, это ещё не значит 20, да? Цундела иза вайна хууш ду. Иза гӀаскхи, иза, ну, цигахь муха гой хӀинца суна? КГБ царна сотрудничать до, оцу Путиница сотрудничать деш берш бу, уьш бу кхара новкъа берш. Путине нах бу, уьш бу кхара гасить беш берш. А непосредственно КГБ вари, хьо гӀаскхи вари аьлла гасить веш вац. Гасить веш вац. Ну, шайца движение хир ю-кх церан цигахь, да? Ну, кхомаш вайн, ха ма ца хаьа. Ва алейкум ассалам, гражданин Ичкерия. Цундела хьалаьцна, дис лаьцна, чувелча, чохь валлавича, 20 шарахь чохь валлича, чӀогӀа дика хир ду, потому что чувала везаш ву иза, это КГБшный, царна наркотикаш, дукха хӀумаш дуьйцу цара цунна тӀедуьйцуш дерг. И телеграм-канал полностью Путине гӀаскхи карахь ю. А чохь хьайийцар иза хӀинца суна. Ссылка ца ялийча, нийса ма ца хуьлу, мила вара и аьлларг, дагаваийти ас селхана. Хьуьйш Ӏийнера со. Короче говоря, башкирший, дагестанчий хилла моьтту суна. Телеграм-канал чохьа канал хилла, «Башкиры и дагестанцы». Цара цу тӀехьа шайн и религиозный движение кегеш хилла-кх. Религиозный буй и шайн, джихад дуьйцуш хилла-кх цара цу чу. Иза сдать дина боху цо. Раскрыл Дуров. И вот эти секреты раскрыл. Иштта хӀума хезна суна. И суна цӀе дага ца йо, и аьлларг мила вара. Ай ссылка ца хилча, цӀе йоккхуш ца хилча, тӀаккха это, конечно, немножко неправильно, как юрист вам говорю, да. Дага ца йогӀу суна. Ну, тешалаш, суна хезна ду шуна иза, иштта дуьра аьлла. Насколько это правда, я не ручаюсь, но суна, ас сайгара бохуш доцу шуна, иштта хезна ду суна. Короче говоря, иштта чувоьллина иза, иштта чохь валло везаш ву, иза ву ша верг ву, иштта чуволла везаш дац. Ша верг а, Путиница верг а, ФСБ-ца верг а. Доброго вечера, Туз Бубен, да, Туз Бубен. Салам маршалла, Шамсад, Нац, Шавег, Мухьаммад, Демократ, Делера салам маршалла, шу догӀийла марша, вежарий. Вежарий, йижарий, Шавег, марша вогӀийла шу. Подготовка Рио дома была непосредственно тогда, когда Путин возглавлял ФСБ. Совершенно верно, Шамсад. ТӀаккха ас цхьа момент олу шуьга. 98-й год, да, из своего личного опыта. Со третий курсе университете доьшуш ву, Санкт-Петербургский университете. Цу хенахь разнарядка 98-м году. Путин цу хенахь директор ФСБ вац шуна. 98-й год. Или он только назначен, по-моему, он только назначен директором ФСБ. И тӀаккха вербовать дан дуьллу. Ну, цхьа момент ю. Тхо 95-й годехь деша тхо цига дӀадоьлхуш хенахь, цу хенахь Ельцино йина указ яра: «Пострадавшей Чечни молодёжи места в вузах России», аьлла. Иза для вербовки хьалагулъеш яра цара уьш. Суна дагайогӀу, ша вуш дагайогӀу, городаш дагайогӀу, каких это было. Юридически, экономически вуш яра цара юха хьалалаьцнарш. Цундела Путин ван веана, цо и вербовка йина аьлча, совпадение хила мега иза, конечно же. А с другой стороны, далеко идущий план яра иза, Нохчийчуьра кечъян езаш элита яра, кечъян езаш интеллектуальный элита яра, чтобы студенташ хьалагулбина, завербовать бина, юха Нохчийчу хьа а балийтина, хӀинца управлять дан. ХӀинца лаьтташ бу-кх уьш, соьца дешнаш бу цхьацца даржашкахь, кхечанхьа, вуйчанхьа. Со дӀаваьккхара, уьш дальше шайн ФСБ-цани сотрудничать деш, дальше дӀабахара. Цундела уьш нормально шайн дан болх беш бохкуш бу. Непосредственно цхьана Путино дина и взрывы домов и вайна тӀе дуьхьал баьккхина тӀом, я это не считаю так, потому что Путин только продолжил эту линию. Ельцин волуш хенахь, хӀинца Яндарбиевца Ельцин вовшах кхетачу хенахь, цунна юххе Ӏаш белла нах гина-кх шуна, и Степашин ву шуна цхьаъ вайн тӀом баьккхинарг. ХӀинца цу фамилеш массеран дага ца йогӀу, Степашин, Сосковец, иштта бара-кх уьш, да. И шаберш КГБшникаш бу. Ельцину, Яндарбиевс: «Мне надо с вами глаз на глаз поговорить. Вы будете довольны разговором», аьлла цхьа къамел ду-кх цуьнга Яндарбиевс. Юххе Ӏаш волу Сосковец вара иза, ну, та КГБшник ву-кх иза. Иза Ельцин ларвеш бу уьш. Право-лево Ельцине ког ца баккхийта. Церан агент ма ву Ельцин. Цо олу: «А что у нас? А что скрывать? Что у нас, не демократия, что ли?» олу иштта цхьа демократин хӀума олуш цхьа хӀума хьалха ду-кх цо, дац? Типа, гӀуллакх дац вовшах кхетта, къайлаха къамелаш деш, шуьшинна гӀуллакх дац олу иштта цхьа хӀума хьалха ду-кх цо. Цундела вай дойуш дерш, вай хӀаллакдан, кхачадан гӀерташ, вай къара а дина, шайна болх бойтуш, гӀазкхий бу шуна, гӀазкхий КГБ ю шуна, русский империя ю шуна, в лице КГБ СССР. Уьш бу шуна вайца уггар а боьха гамо йолуш. Царна вай служить деш ду шуна, вай военныйнаш бу шуна шорта. Советский Союз йолуш а хилла, цу юкъе бахана военный, ФСБ юкъе уьйчу бацара, КГБ юкъе нохчий атта буьтуш а бацара, потому что очень ненадёжно. А КГБ — это элита. А это военный, это так, обслуга, да, лелаш. Ну, военный болуш хенахь, Брежнев волуш хенахь, ЧӀогӀа ницкъ бара военныйчеран, генералшийн. Просто КГБ кхоьрура царех. ЧӀогӀа кхоьрура, явно кхоьрура царех, потому что шорта атомный герз, дуьненца тӀом бан безаш берш военный бара. И ФСБ, КГБ иштта в сторонке лаьттара. Ну, юха караерзийра цара, полностью Афганистанехь тӀом баьккхина, цу чу озавина, гӀаьскхи и военныйнаш хӀумма йоцуш тӀеэгӀана цу Афганехь. Полностью йоцуш эгӀана, причём американчу гӀо а деш талибашна, иштта военный арми, российский арми, советский арми, иштта йоцуш яьккхинера. Афганистане цӀа баьккхинчул тӀаьхьа КГБ уже беспредельно, беспрепятственно, полностью контролировать деш яра дин Советский Союз. Военный уже авторитет дӀаяьллера. Цул тӀаьхьа Дудаевс дуьйцуш хеза хир ду-кх шуна иза, цо олу-кх, цу хенахь цхьа военныйнаш бара. И дӀаяьлла хӀинца военный хӀинца полностью марионеткаш ю ФСБ-ний, КГБ-ний. Хьалха хилла йолу КГБ-ний, хӀинца йолу ФСБ-ний. ХӀинца полный марионеткаш ю уьш. Церан цхьа а карахь хӀума дац, церан хьалхабевлла болу генералша, начиная от министра обороны, заканчивая там генштаб, менштаб, кхиберш, кхиберш, уьш шаберш агенташ бу. КГБ, ФСБ. Царна шайна круто а хеташ, уже цу тӀе даьллера, что вот есть ФСБ с фейсами, фейсы олу ФСБшникаша, фейсами там туда-сюда бохуш цхьа. Шайн любой бизнес, любой ахча, любой хӀума ФСБ-га гӀулла бен далуш дац Россия. Полностью все финансовые потоки якобы в борьбе с терроризмом шайн кара хьадерзина дара гӀаьскхаша ФСБ-но, КГБ. И любой хьо ахча даккха волавелча, любой хӀума юкъе вахча, хьо обязательно цу ФСБ-ца хӀоттавала везаш ву. А военные полностью это церан шайн бюджетта ахчанаш дохуш бу уьш, но уьш тоже полностью церан под контролем бу. Хотя военныйчеран шайн разведка ю, шадерг а ду, но они фактически полностью использовать беш бу-кх уьш цу ФСБ-но. Бина бу, беш бу, бийр болуш бу. Шайга мел болу. Цундела и цӀенош лелхийтар, и шадерг а цхьара спонтанно хӀинца дагадеана хӀума дац церан. Этот план у них давно был, и вообще задача была цӀенош лелхийтина, атомный бомба эккхийтина, хӀу а дина, нохчий юхаберзабан, шай оккупаци балабан. И цаьрга дан а лур дацара, вай нохчий къоман юкъера нах цаьрца а бойла, и царна гӀо ца динехьара. И цаьрца дагамаш дӀаийна нах бу уьш. Уьш уже цкъа нохчийца Апти Алаудинов предатель ву олу, аса вай а массара а олуш хеза хир ду-кх шуна, предатель ву олу. И вац предатель, Апти Алаудинов. Апти Алаудинов враг ву, иза гӀаьскхи ву иза. Ставрополехь вина ву, да-нана шен нохчий ду боху цуьнан, цуьнан да военный мент хилла, военный ФСБшник цхьаъ хилла, хилла иза цигахь. И с первого дней ша русский ву боху, хӀинца ша русский ву бохуш хьавогӀуш ву. Он уже церан саг ву иза. Иза вайна юкъахь цкъа хилла а вац иза. Морально, ментально церан саг ву иза. Он там их человек. Единственное, нохчий мотт буьйцуш, да-нана нохчий долуша, вот юкъахь, вайна юкъахь ву-кх иза. Ещё такое казачье сословие внутри чеченского, казакиш буй, ша волу казак ве а вийна, цхьа симулякрш создать дира-кх цара, казачье сословие. Вот и симулякрш ю и Апти Алаудинов. Ну, уьш предательш бац, уьш нохчашца хилла а бац уьш. А Кадыров Ахьмад ву вайна юкъахь а лелаш, ша нохчи ву, ша хӀара ву бохуш. Уьш бу предательш. Вай лебина. А уж как были врагами, вот как они стали, цхьана хенахь церан да хилла предатель, а всё, после этого они как перешли, стали служить России, и служить деш бу. Поэтому нохчи бу и Апти Алаудинов суна хеза, нохчи ву олуш. ЦӀена нохчи ву олуш. Да, нана нохчи ду бохург ду сан. Вам Ставрополехь вина. Цундела иштта нах бу вайна юкъахь. И нах боьха а бу уьш, къиза а бу уьш, чӀирий, мирий бохуш долу хӀума царна бен хеташ дац, нохчий цӀий царна ши копейка мах хеташ бац уьш. Цхьана хенахь царех къа а хетта, уьш полностью истребить ца беш, царна юкъе хӀу кхача ца деш, оцу предательший, оцу нохчий мотт буьйцуш болу врагиший, вай уьш Ӏадбитина, цара вай ца дитар. Ца дитар бохург-м дан а дац, цкъа а вай къоман ца гинарг гина. Цундела суна ца лаьа цу нахаца царна, со цхьана къомах ву аьлла а ца лаьа суна, суна цкъа а цу нахаца машар а ца беза, барт а ца беза. Никогда. Потому что оцу наха вай цкъа а къам хир дац, вай ничего хир яц. Вай и нах вай простить бина, вай согласиться а дина, вай дальше дӀадагӀа. Со мегар вац. Я с этим не согласен, да. Как тебе сидится возле флага? Пошёл ты нафиг, дий хьона. Ичкерия будет Вильна, Дала мукъ лахь, дай бог. Так, аса дӀапереместать йо шуна комментареш. МостагӀий бац табачок врозь бу, да? Запад, ша долу дуьне гӀазкхий боцурш табачок врозь бу-кх вайн. ХӀоранна ши мостагӀий бац вай, вай цара дайъина дац. Ассаламу алейкум. Ассалам, фашистской России замедлили YouTube на телефоне. Ва алейкум ассалам. Да, хеза суна, хеза. Усман, ва алейкум салам. Аслан, сомневаюсь, тут мужик, видите, можно и не отвечать. Ахмат Халитович, Халитович, и минутиш, Ахмат Халитович. Дера бу-кх дукха чӀогӀа лицемераш, цкъа цӀарах. Нам на свободу нафиг не нужна была баьхнарг ма ву. Иза ма не самый главный там персонаж. Ша берш бу-кх уьш, Закаевн племянница ю, Закаевн шича, чохь дуьйцуш шуна шайна хеза, суна иштта шуна санна хеза ду. Цуьнан шича ша лажийра ФСБшник ву. Цу ши Берланд бохуш ю цхьа певица, Канаде Ӏаш. Цуьнан йиша ю и, цу ФСБшнике, Ахьмаде шича ю иза. Цуьнан йиша ю иза, оцу ФСБшнике. Цу ФСБшнике йиши йоӀ ю Закаевн, замминистра иностранных дел. Йиши йоӀ хуьлуш ю-кх иза цуьнан. Иштта хуьлуш ю-кх иза. Иза ю гӀазкхий, и гӀазкхаша елла йолу, и кадыровский ю олуш йолу байракх а веллан, къамел деш. Уьш откровенно уже, хӀума Кутаев ву иштта хьавалийна. Кутаев хӀинца вай цхьа а кхин дийца уьш ма, вай Иван Непомнящего родства ма дац и вай, вай шадерг дага а догӀуш, цунах гордиться а деш, хьадогӀуш къам ма дуй вай. Вайна хӀинца хьадуьйцуш ду-кх цу юкъахь хилла, Ӏедал юкъахь хилла болу, а яц дуьйци, кхеча а дуьйцу, ас кху чу выкладывать йина информация. Кутаев Руслана массарна правительствана юкъахь, Аслан Масхадов правительствана юкъахь, Тим Гульдеманно, наблюдатело, нохчий чӀирш хир йолуш, вовшен бойур болуш, и хир доцуш, по беспредел хир йоцуш, иштта юкъаваийтина вуй, от России вуй хууш, представитель вари. От России. Иза никогда в жизни дан дийш, дан мегаш хӀума дацара иза. Масхадовс дан мегаш дацара, вай къомо дан дийш, вай Ӏедало дан дийш дацара иза. Ну, дина иза. ТӀаккха цу хенахь он хӀинца санна, дерстан къамел деш лелхир вац иза. Тин таьӀан от перебежками от дерева к дереву, да, перемещаться а деш, шен шорта мостагӀий буй хууш, лелхир вуй, Нохчийчохь Ӏийна а хир вац, хьан вогӀуш, дӀавогӀуш лелар доцург. ХӀунда аьлча явно гӀазкхашца вега, мы там не жаловали, да. Но ца нисира вай чӀирш. Уьш ша хьал кир туьгӀан йолу плесень санна ю хьан гучубойлар. А всё это время вай Нохчийчохь хӀоттийна йолу бандитизми, терроризми дагайогӀий шуна? А? Цара йойтуш яра шуна вай куьйгаш царна. Цара вай куьйгаш царна йойтуш яра шуна вайга. ТӀаккха хӀун гӀолехь хилар, чӀирш хилла, гӀазкхашца бойла болу нохчий нах байъан болу нах вай жуьйпаш ца доьхуш, уьш битара вай? А зато полная криминогенная обстановка, центре нах площадь тӀехь расстреливать беш, Аслан Масхадов президент волуш, Аслан Масхадовс дайтан ду-кх иза. Цига муфти милла хиллехь, муха хиллехь, непосредственно и площадь тӀе нах расстреливать бан безаш бацара. Но иза в общем фоне ду и шадерг а. Вай боьха гайташ, вай ирча гойтуш. А это время вай площадь тӀехь нах расстреливать беш хенахь. Дуьйцуш а мел ирча ду иза. Иза-м шозза бен хилла яц и случай, ну, факт. Ельцино указ делар, что мораторий на смертную казнь. Россия гуманный йолуш яра, демократический йолуш яра, дуьненна дӀагойтуш. Тхо мораторий яра, тхан смертный казнь а хир яц Россия бохуш. А вай я площадь тӀехь нах расстреливать беш вара. ТӀаккха хьаьнца хила везаш вара тӀаккха Западехь волу политик, Западехь волу любой наблюдатель? Хьаьнца хила веза? Делахь дохко Ельцино, я сожалею, бегӀар, ша чӀогӀа дохко валла, ша Нохчийчохь тӀом баьккхина. ЧӀогӀа новкъа хета шуна, шена. ошибкаш долу, дохко волу, Дала геч ма дой, иштта европейский государствош гечдина, Ельцин, ну ладно, дела аьлла, дӀавитар. Вай и гӀиллакхаш ца лелийра, вай и хӀилланаш ца хьийзадира, вай политика ца лелийра, вай боьха страшно палкега бир дац, ма-дарра аьлча. Ма-дарра аьлча. ХӀинца кегеш Ӏаш ду. Нохчийчохь ду, кхуза Европехь бу, и шаьвга гӀаьскхашца связанный мел верг. А гӀаьскхашца связанный воцург иза юкъавозаво. ДӀадийча, дӀабаьхча, массарна хаза а ца хеза. Кхета а ца кхета. ТӀаккха, аха, суна-м дарж ма ду, суна-м медал ма елла, суна-м хӀун дина погонаш елла, суна дарж делла, хӀара-м дӀалаца деза, алп ца делча а, дарж дӀахеца мегар дац бохуш. Иштта Ӏаш а бу цхьаццаберш. Хир бу-кх, бу аьлча. Иштта хӀума ду. Ладно. Подруснявые, увидите, как завыли после ареста Дурова так называемых оппозиционеров и диссидентов. Да, да, сразу гиний шуна, тидам биний аша Дуров, сразу дӀалаьцначул тӀаьхьа. Ша бего, Дуров, Дуров мила? Лаьцча, ца лаьцча, хӀун погода еш ву? Миллиардер Дуров. Путине саг ма ву Дуров. Шамиль, ва алейкум салам, спасибо за лайк. Ва алейкум салам, хӀума деш вац, гӀала, хьо хӀун деш ву? Аса Украине необходимо Украине необходимо срочно вводить одновременно войска на граничной области Раши, так как курская практика доказала то, что границы не защищены, пока Путин не стянул силы туда, и охватить по максималке территорию у Раши. Да, Владимир Митаев, именно к этому всё и идёт, в этом направлении всё и развивается. Так, TikTok чунаш, ой, игнорировать дубина, таримец кхерина комментарияш юьйш вай. Гамлет. Турпал, ша вег чу мел венаг маш волуш вежаре. Шалажичир фамилия муха яра. Суна даг ца йогӀу цуьнан фамилия. Ас кху чохь яьгӀа ма яьгӀа шуна, ас кхуза эфирехь, Муса Таипов сийгӀара цуьнан фамилия. По-моему, Муса вара иза. Короче, даг ца йогӀу суна фамилия. Даг йогӀучу язъеш. Закаев шича вуй. Иза ву боху вай Котюртар жамаӀат юкъийна бераш, жамаӀат Котюртар, Шаьлажийр, Яндик-Отарар бераш дара кхо уьш. ДагадогӀий шуна? Ислам Успахаджиев вара-кх амир Котюртар. Дала гӀазот къобалдойла церан массеран. Уьш байинарш, царна взрывчатка йиллинарг. И Шелар и саг ву боху, царна яа хӀума яхьаш, грузовик тӀехь охьабаьккхина, цу чу царна и взрывчатка йиллина. И Закаев шича ву боху, дуьйцуш, бакъ ду дац я. Не ручаюсь за достоверность, ну цу юкъе боккхучарна хаа ма хаьа иза. Бакъ дала дац, цу уьш ца байина, кхинаш ма байитний, цу ФСБшник. Просто так хуьлуш ма ваций, Нохчийчохь. Цундела иштта хьал ду. Фамилия суна цуьнан даг ца йогӀу. Шаьш гучубуьйлуш бу уьш, Аслан. Да, ас вайнах, совершенно верно. Возможно ли, несмотря разное вероисповедание, объединить Кавказ? Конечно, возможно. Почему невозможно? Вай государство, бусалба дин государство кхоьллина бохуш долу. И хӀума дийца вай гӀуллакх дац, вай демократи ю, вай Ичкери ю. И любой государстваца союз ян йиш ю вай. Любой государстваца. Вай хӀара дуьне хьаделла нету хӀинца, со бусалба пачхьалкхашца би общаться деш вац, шу керста, это, такого уже нигде в мире не существует и не было никогда. Делера салам хуьлда цунна, Мухьаммад пайхамар волчу дуьйна дӀа массо а къаьмнашца царна торговать деш, договорш деш, военный договорш, военный союзш, шайн нах беженцаш бохуьйтуш. Союз военный яцахь, под защиту цу нахе дӀа а бохуьйтуш. Хилла ду, конечно, хӀинца-м, тем более, кхечу агӀор ма ду уьш, шадерг. Вай государство ю, оцу тӀехь латта дезаш ду вай. Вай къоман выбор ю и, вай охьабиллина боккха мах бу иза. Цу тӀера вай довла йиш яц. Цу тӀера, пока хӀинца просто цхьаннена интересно дац иза. Невыгодно это всё обсуждать. Лучше вон с Путиным, с Мутиным, третьим, десятым обсуждать. Пусть обсуждают. Вай юхадовла йиш йолуш дац. Вай интерес, вай интерес. Америки ши интерес ю, Англи ши интерес, Германи ши ю, нохчий шай хила йиш ю. И нохчий интерес, национальный интересы олу цунах. И национальный интерес бен вайн интересна кху дуьнен чохь цхьа хӀума хила дезаш дац. Всё, и на первом месте ду. Цул тӀаьхьа хуьлуш ду хьайн интереса, хьан кхечеран интереса, хьан соседийн интереса. Главное, вай къоман интерес ю, национальный, служим чеченскому народу. Всё. Кхин цхьа хӀума дац. Эцу оппозици тӀехь хилла, Дудаев хилла, вай дӀа мел кхелхинарг хилла. Всё. Эцу тӀехь латта дезаш ду. Иштта бен хир а дац. Иштта бен кхечера дац иза. Иштта бен кхечера дац. Вай государство яллал кхиъна, вай совершенно древний долуш, чӀогӀа кхетам болуш къам ду вай далахь а, вай оцу тӀехь латта дезаш ду, железобетонно. Аса, можно вопрос? Закаев ма дукха интервьюш кхойкхуш, почему такое мнение к нему у них? Потому что Украинехь шорта болх беш гӀазкхий агентура ю. 40% Украинехь КГБ украинцаш бара, КГБ СССР ю, цу юкъехь 40%. Советский Союз юхуш хенахь, и йогӀеш хиллаша, три славянские гӀазкхий главный бара, ну, три славянские народа: Беларусь, Украина и Россия. Иш основнойнаш бу. ТӀаккха цигахь со, например, цу Ахьмад Закаеви, кхуза Германехь волу представители, правительство юкъе вогӀуш волу, цуьнан зам волуш волу, кхуза Германера Закаев представитель волу. Саго, хьа дукха украинцаш бойзар хьуна, иштта а вара хьо, вуьшта а вара хьо, тхойца болх бан бойтар бу, бийр бу ахь бохуш, къамел дира соьга. Закаеви представитель, аса и шадерг шуна довза а довзийтина. Массарна а довзийтина, заявление делла прокуратуре сразу же. И хила ма хилинехь. ТӀаккха и ситуаци, шайнаг ву-кх, шайнаг подтягивать веш ву-кх, шайн нах бу-кх цара подтягивать беш. Кхетий шу? И вай цунах Ӏийла делла, цу агӀор дӀадоьлхуш ду, не можешь победить, возглавь. Кхетий шу? Возглавить гӀерташ бу уьш. Возглавить, вай нохчий, вай стремление, 400 шарахь хилла йолу вай стремление шайн караерзош бу уьш. Вай иштта Ӏовдал хилла вай караерзайойту иза? Ну, тӀаккха, так нам и надо. Ца хуьлий, тӀаккха будет. Иза хир дац, хир дац. Уже хаьа. Ас дӀакхайкхина, шуна хаьа, дуккха суна ца хууш долу хӀумаш хууш нах бу. Но цхьа момент ю кхузахь. Кхара шайна хуург, кегийчаьрга, керла юкъабаьккхинчаьрга а боху ас, кхара ца дуьйцу шуна шайна хуург. Шуна шаьш шайн корта дӀа а бетташ, шайн шишкаш йохуш, хаа дезаш ду шуна. Кхара ца дуьйцу шуна цхьаммо. Ша верг шен-шена йист а ваьлла, суна и хаьа, аха, иштта и ву бохуш, иштта дӀатӀаш бу. Царех цхьа а пайда бац хуьлуш. Да, царна хуьлу, хӀунда аьлча уьш безопасности бу, кхана ламар карчахь нагахь информация хир ю, хӀун ду, мила ду, къоман цунах хуьлуш пайда бац. Они как бы в безопасности, они сохраняются. Аса царна бехк ца билла ас, хӀунда аьлча вай дойуш лаьтташ ду, хи санна дойуш ду вай, гергара нах бойу вай, хьийза а до, кхара ца леладеш хӀума дац. Дийцича, вообще, хьераваьлла а моьттар долуш хӀумаш леладо цара. Иштта хьоьгара, хьуна тӀе ваша кхачалуш бацахь, хьуна иштта хьо бер долчу дуьйна дан, хьо детский садике кхаччалц, хьан ша волу гергала а, вовзаш верг а, вийш, и ша верг кега а вой хьуна, хьан тӀе воуьйту. Ю хьан гергалчу нахана тӀе боху, хьан нанна, хьан вешина, хьан йишина, хьан девешина, хьан варий дена тӀе боху, цуьнга волу иштта цхьа. И хӀумаш леладо, дӀадолу доккха шайтӀан болх бу хӀара. ТӀаккха цхьацца верг ахчанах Ӏехало, цхьацца волчун кхин слабость хуьлу, кхечунах хуьлу, иштта цхьа боккха болх бу хӀара. Вай объединиться а дина, кхета а кхета, гӀарчӀ аьлла дӀа ца вуьту, мостагӀа, законный долу шайтӀа ду шуна, кхин хила йиш йоцуш. Иштта цундела кхойкху цара Закаев, Макаев, иштта цхьаъш бу-кх уьш. И гӀаьскхашна дийзарг дара на площади тоьпаш етта. Да, да, это правда. Сейчас ты говоришь только правду на все сто насчёт ФСБшника и так далее. ТТ бохуш верг вара соьга бохуш. Сейчас ты боху куда? А когда я не говорил правду, ТТ? Маца хезна хьуна, ас харц дерг дийцина. Ас шуна кхуза охьахиъна, да, цара ша болар палка егабеш, харц дерг маца дийцина ас шуьга? Асан, почему Закаев так много так было? А, это Мадаев, это фамилия Мадаев, это. Шалажа шорта суьйли бу, шаьш чӀинхой бу бохуш, Ӏедал беллой. Да, массанхьа бу, массанхьа бу Ӏедал беллой. Вахабня юкъ хьо гӀаьскхи белло ву бохуш, эладиташ яржош. Байсангур Биноевский. Да, бу хаьа суна яржеш юй. Кхин церан дан хӀума ма дац. Кхин церан дан хӀума ма дац и ца дийцча. Потому что ас дуьйцуш долу, ас ялеш йолу аргументан церан дуьхьал даьлла дан дош дац. Со ФСБ ву аьлла бала бан цхьа бух бац церан. Цхьа бух. И балахьарий, цара мел чӀогӀа чу беттар бара, хаьий шуна иза? Мел чӀогӀа чу беттар бац церан и бала бан. Ас цаьрга любойчуьнга боху, хӀинца а боху, шаьш балтаьтта деш, бусалба шу дац, бусалба нехан саган просто харц цӀе кхоллар дац, уггар боьха цӀе кхоллар. Уггара боьха цӀе хета-кх суна иза, цара кхуллуш ерг. Ну, шаьш бусалба шу дацара, шаьш жимма нах елахь, хьадуьйла детектор лжи тӀе пройти до вай. Детектор публично, со ФСБ ву вац, проверить до шуна. Шайх хьалхаваьлларг, не шу рядовойнаг цхьа, любой, шаьш хьалхаваьлла шу цхьа лидер ву бохуш верг, со ву бохуш верг вуй шайх. Хьан а волий, детектор в прямом эфире пройти до. Валлахь, биллахь ду ас шуьца. Хьадуьйла, шаьш нах далахь суна, суна и дуьйцуш берш буьйцуш. Суна и дуьйцу, суна шадерг дуьйцура цара. Дудаевн цхьаммо яздина комментарий, хӀунда аьлча жуьгти вуй, хӀунда аьлча динарг вуй, мина аьлча динарг ду. ЖугӀа Дудаев гӀазотехь шен некъа дӀакхелхина, цӀена чекхваьлла. А хӀара дуьйцуш Ӏаш, суна а дуьйцу-кх цара жуьгти ву тӀаккха. Со тешар вуй Джохар Дудаев, суна бойза Джохаре гергара нах. Причём хьалха дуьйна да. Уьш нохчий буй, уьш милуш бу, шадерг а вайна хууш ма ду, абсолютно хала а доцуш проверить дан. ДӀадуьйцу кхара. Вахабня яц, гӀаьскхи беллой бу со вуьйцуш берш, гӀаьскхи беллой бу со вуьйцуш берш. Ва алейкум салам. Любитель якутских алмазов, по-дружески Кутаев, ичкериец, друг Закаева хилла. Да? Так, СБУ не знаешь, что ли, об агентах? Они же даже своих жёстко выявляют. Не выявляют они жёстко своих. Вай хӀара дийца долечу хенахь, хӀинца Киселевс дийца, масийттаза ас уже имеющие признаки, эр ду ас цунах, имеющие признаки террористической учреждение СБУ, ас частично террористическое боху со волавеллачу хенахь, тӀаккха уже цӀе яьлла церан, да, начали говорить ФСБ иштта юй, ФСБ беллой гучубаха беза, СБУ йолаелла, хӀинца Курскехь, хӀун яра цуьнан фамилия, цхьа журналист ву-кх церан, цхьа гӀаьскхи фамилия йолуш. ЧӀогӀа воккха патриот, украинский мотт буьйцуш воккха патриот ву, со теша саг вац, абсолютно. Бирюков ву, Бирюлев ву, иза цхьаъ ву-кх иза, дац. Иза волавелла, что СБУ-но цхьа видео йоккхуш, тхо мы для СБУ бохуш, типа, хӀинца СБУ действует, смотрите бохуш. Са СБУ-но ма аьлла гӀерташ вац шуна. Шу гӀаскхаш дац, тхан къам хьийзадеш шу дац, тхан къомах крайне шу дан гӀерташ дац, СБУ хир ма буй, нохчийн мотт буьйцуш царна юкъахь нохчийн нах хир ма буй. Со шуна хӀуьттар яни, я шух мостагӀий сайн дополнительно бан лууш вац шуна. Честно, прямо дӀабоху шуьга. Суна хьал террористическая банда, ФСБ тоьаш ю суна, воккхал дац. ХӀоккхал тоьаш ю дац. Цундела ю бан гӀерташ вац. Но вай къоман, нохчийн къоман, и хӀумаш дуьйцуш, КадыроварегӀий, ПутинегӀий абсолютно зло дина. Русский война бац, Путини война бу, чеченаш а бу. Вот и бу-кх тӀом беш берш. Я этого не хочу, хӀара цу тӀе дало гӀерташ бу гӀаскхий. ГӀаскхий всегда и деш бу, шаьш выйти а деш, сухими из воды, кхечарна тӀе буьллуш. Победа кхеран хуьлу, а эшам кхечарна луш бу цара. Цундела бу уьш непобедимый, да, потому что большие специалисты, да, выходить сухими из воды, да. Иштта ситуация, ну, от ФСБ-га, имеющие признаки террористического учреждения СБУ юй, цуьнга боху, тхо нохчийн къам тхан Ӏаддита дац, тхуш дикал шуьгара цкъа тхо гина дац, боьхаллий, аьшпаший, къизаллий бен. ТӀом боьдучу хенахь, шу гӀаскхашна гӀо деш хилийта тхуна хаа дац. Цундела тхан къам Ӏаддита, ас шу Ӏаддуьту шуна. Договор иштта хир ю вайн. Ца дуьтий, валла, билла, суна ваге юхавала меттиг ма бац шуна. Кхерий, сагатдай. Валла, билла, дац, СБУ бен яри иза дац, иза ФСБ ю-кх. Шу старший братана тӀера дӀалуш Ӏаш волу, суна разница ю. СБУ-н тӀера дӀаделча а да, дег аьлча, дег аьлча. Просто къам Ӏаддитка, тхан шуьца тӀом бац, гӀаскхашца бу тхан тӀом, Россица бу тхан тӀом. Ну, шу гӀаскхаш дала тӀаккха, шайн чохь дӀаала майра, шаьш гӀаскхаш ду. Бирюков вара моьтту суна иза. Цундела дийца буьйлабелла хӀорш, цхьа жима хьехадан буьйлабелла хӀорш, дац, дийца, дика ду, дийца а дийца, СБУ, ФСБ, шайга шайн луъург дийца, тхан къам Ӏаддита. Просто тхан къомах, дац. Кадыров шайна дуьхьал тӀом беш верг вуй, и преступник вуй, чу а вала шайн цунна дан лууш дерг, шайн законца деш дерг де. Юкъе къеста а ца беш. ХӀунда аьлча гӀаскхий дика буй, оболваненный бу гӀаскхий, а хӀорш а, типа, идейно хьабохуш, убийцаш бу бохуш санна, иштта представлять деш, Золкиний, Молкиний, ша ялара, ара экзотический журналист дац. Это позор ю Украины. Золкин позор Украины ву дац. Это позорище ю иза дац, цара лелош дерг. Эхь ду иза. Иза вай бага юьззина дӀаала дезаш ду иза. ДӀааьлла совцо безаш бу. Хьовсал, нах. Шу мича гӀерташ ду? Тхо тхуна шуна эзаршкахь гӀо тӀемаш беш нохчий ма бу царна юкъехь. Эзаршкахь. Церан йиш яц хӀумаш, хьийжа, разбираться, да, они где-то там воюют, где-то чем-то занимаются. Бан бу Украина, ахча долуш нах бу, цӀе йолуш нах бу. Ну, иштта цхьана агӀо, иштта цхьа Кадыроварца, гӀаскхашца, цхьа ФСБ карахь ма дуй ша долу ахча. Хьо ахча долуш валахь, обязательно царех Ӏоттавала везаш ву кхо. Цундела цхьа шай, может быть, не так у них всё, да, но кхана ламарара бале даьллачул тӀаьхьа тӀаккха-м тӀех хир ду шуна, хӀинца-м Ӏа тӀе шайна ма тов, кхана бале даьллачу тӀех хир ду. Дала диканиг дойла кхунах. Мегар ду дальше. Когда ты выбрал сторону Израиля, ты не был прав, боху кху суьй. Ну, ас харц дерг дуьйцу ма бара, аьшпаш буьту боху ма дай, нийса, иза, ну, не был я прав, боху, и хьан мнение ю иза. Суна, например, Израиля оцу конфликте, хьалха конфликт иштта хиллехь, всегда хета суна, а хӀинца суна, хӀинца точно сан шина бӀаьргана гуш дерг, гӀаскхашца болу палестинцаша, арабский палестинцаша, Путине день рождения нападение йина зударий, бераш дайана. Баккхий нах байана цара, ну зударий, бераш дайана цара, расстреливать бина-кх цара уьш цигахь. Суна со неправ вара аьлла ца хета. Суна разница яц, Израиль хуьлийла иза, араб хуьлийла иза, американец хуьлийла иза, разница яц, и нийса ву, и нийса ву, харц ву, и харц ву. А то, что Путине друзьяшна со тӀехӀуттур ву бохург, хӀара дуьне луьлан кад санна Ӏуьнкар ватта со хӀуттур вац. ГӀаскхашин друзьяш сан друзьяш хир бац. Кхетий шу, Путине день рождения деш нах бойуш берш сан друзьяш хир бац, со церан сторонник хир вац. Уьш бусалба балахь а, церан хьажа тӀехь иштта ламазан корта биттина, и пятнош хӀиттадо-кх специально, хӀитта дац а суна, чӀогӀа ламазаш деш дац, кхин хьал ца таьӀаш деш далахь. Хьал цхьа религиозный хьал шен цхьа, цу тӀехь бол, цунах вахар, дахар деш, вехаш верг, понятно, дуьненна юкъахь лела а лелаш шен дац. Нахана тӀулгаш юьйцуш, да, хьан юкъе пятно йинарг. Ишттанаш, иш балахьа суна разница яц дуй. Со уже лицемерш я, со лицемерш аьшпаш буй хӀинца. Дуккха аьшпаш лицемерш бу кху юкъахь. Москва вехаш хенахь Ӏамавира. Москва вехаш. Москва кхочуш верг, обычно кхочуш верг, самый акула вара. Самый акула, тухуш верг, Ӏуттуш верг, аьшпаш буттуш верг, хӀума лачкъош верг, любой хӀума хьадеш верг, Москва кхочуш вара дац. ТӀаккха иштта мажош охьайогӀуьйтий дац, иншааллахӀ, суна хӀинца а бу дуккха а наха ахча дала дезаш дац. ИншааллахӀ, брат, машаллахӀ, ма чӀогӀа вашал уьш. ТӀаккха делахь хӀара хьан веана, хӀара тӀемало а вара, хӀара неӀ динарг вара, хӀара чӀогӀа бусалба ваша а вара. Гина ца вуллара оха, кхидерг хьала а ай вай, вада вай, вада вай, больница хуьлийла, тюрьма хуьлийла, кхин хуьлийла, ша долу хӀума тӀехьалха а доккхий. О, дӀавахча, оказывается, аферюга, цхьа мошенник, цхьа балабол хуьлура дац. Цундела уже, иншааллахӀ, машаллахӀ бохуш долу хӀумашах, хотя хӀинца дӀа ца даьлла суьйцара иза дац, но уже иштта дац, дац, полностью дӀа ца даьлла. Потому что и нохчалла дӀа ца даккхало кхара дац, цхьаннах теша ца везара аьлча, ца Ӏело кхара, ца тешна дац, сагах, дела хӀара мукъан цӀена хир вацара теша вара. Ялхаро ву Джохар. ЦӀечо вара-кх Джохар, Ялхар махкара, да? Кстати, Аслан, кстати, у Нашхо, у Джохара мать Нашхо, хаьа суна? Тхан йиши кӀант ма вара Джохар? Тхан йиши, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, цуьнан нанна Дала гечдойла массарна а царна. Да, я знаю. Джохар гергара нах жили на Катаяме, Шалажехь, шен цӀена нохчи бу волуш нохчи ву. Конечно, Лаьмра, иза болтовня ма ю йийциг. Жуьгти вуй, тати некъа бохуша, некъа ву таташ бохуш болу горский еврей шах тати ала ца олу. Ала ца олу. Из гӀаскхаш тӀекхоьссина дош ду. Царна ца дийца кхин дош, суна ца, цара хӀунда ца олу. Ас ца хӀиттина цаьрга иза бакъдерг дича. А так, тати некъи бохуш бу иза. Тат боху дац. Вай дешнаш доци дешнаш ду. Кхо буква, вай диъ буква, кхо элп, ши элп, кхо элп, диъ элп долуш ду вай дукха долу дешнаш. Ткъа любой хӀума, любой деха доша, неха деха доша, гӀовшах толу нохчий дешнашца. Жим цхьа дош, цхьа буква, цхьа элп хийца а хуьйцуш, хӀумаш дала цига. Цундела, ткъа цхьанница терма догӀу, ду кегий дешнаш хилча, тат хилла, мат хилла, рут хилла, рот хилла, цхьа иштта хӀума нис ма лой вай. ТӀаккха цунах бохуш дуй дац, Джохар цӀена волчарех, нохчи вара. Нохчи вацари, иштта ша баьхьна болу некъ до конца дӀа а баьхьна, дӀа а гӀур вацара. Ваххабист гӀаскхиш юкъе даьккхина дош дац вай барт боба. Сан, гӀаскхиш чу деана дош ду иза, да, это правда. Цу хенахь, и ваххабизм юкъаьллачу хенахь, юкъадаьлла ду и дош, ваххаби ю и бохуш, движение. Цуьнан течение ю и, Абдал-Ваххаб бохуш волу, цуьнан движение ю бохуш волу. Ну, и ша и идеология ю, и чу еана, и гӀаскхиш чу еана ю. Вот хӀинца и ша верг и носитель этой идеологии вуй, чистый ислам ву бохуш верг. Не просто и дош аьлла аьлла, суна цхьацца реза боцуш нах хуьлу, о, цо ваххабист элар ву. И ша йолу и идеология гӀаскхиш чу еана ю шуна. Аса-м цунах просто церан и дош бен использовать ца до, потому что вай ваьш дуьйцуш дара иштта матте дирзинийри. Боевик олар вай, ваххабист олар вай. Цхьа а сан гӀу коннотаци яц. Ваххабист боху суна нормально хетта дара. Всегда дош уже. Потому что вайн юкъе дижан дари шадерга. Так вот, и идеология вайн чу яхьаш хилла, гӀаскхи матта, гӀаскхи литератури царна вайн хьан чу кхегӀан ю. И Хамас ю, я Хизбалла ю, и Хамас ю, хӀинца Израилан тӀе а летта, нах байинарш 7 октября, Путинан день рождения долуш дийнахь. Цара молланаш кхоьхийтар вайн, братья мусульмане бохуш бу уьш, йоккха система ю иза, мила вара. Эрдоган а цу юкъера вуй, хӀарий важий бохуш дуьйцуш ду Эрдоган. Молланаш кхоьхуьйтара цара вайн цу братья-мусульманаш цӀа. Ахча ца доуьйтара, гуманитарная помощь молланаш йоуьйтара. И молланаш аптекашкахь юхкуш яра боху вай цӀахь. Йохка а юхуш, царех шайн жамаӀаташна ахчанаш хуьлуш дара. ДӀалуш яцара молланаш оьшучарна, мискачарна, гӀийлачарна луш йолу сагӀина. Шайна ахчана шайн жихадан кечлуша, тхан тӀом хӀинца а бола ца белла бохуш. Первый тӀамехь тӀом бина а бац, и религиозный, и движение вайн чу яхьаш хилла нах бу, тхан тӀом хӀинца а бола ца белла бохуш. Кхийди шу? Иштта кхин бола а ца белар дац. ТӀемаш беш-беш, тӀемаш беш, хьабаьхкина до конца чекхбойла, ваххабиш, не ваххабиш къеста а ца беш. Ваша дальше шай дац, бехаш бу. Иштта ситуация ю. Иштта болх бу-кх вайн дуьхьал бина, лелабеш а цара дац. И ваххабист бохуш долу дош, цигара деара. И идеологи, аша гӀазкхаша чу еана идеологи ю шуна. Нохчашна враждебно, нохчашна зене къамел ду, мел дуьйцуш дерш. Ичкери яц бохуш къамел до. Ичкери яц, дӀаяьлла Ичкери, вай хӀун яа динарг дан деза, вай, собар делаш, чӀогӀа йохаелира сан телефон. Вай Ичкери яц, а хӀун ю вай? А Ичкери яц, а. Всё, велла волу 300 эзар саг а эрна велла ву вай. Вай тӀом мел бинарг ша верг боевик, бандит вуй, террорист ву. А как по-другому? Цхьа Ичкери вай ца хилча, вай бух боцуш бина тӀом бу-кх. Дуьненна юкъахь нисъеш ма дуй вай, вайна юкъахь хӀуъа мегар вай. Дуьненна юкъара хӀуманца нисдича хьайна. ТӀаккха яц-кх вай государство, яц вай цхьа хӀума, тӀаккха вай муьлш хуьлуш ду? Бандиташ ду вай, россиец ду вай, всё, тӀаккха юха Россига хатта дезаш ду-кх вай, аяц ма-аллара. Путинга хатта дан деза-кх вай, государство новый кхуллуш хенахь дезий? Путин, разреши аьлла дезаш ду-кх вай тӀаккха. Иштта хуьлу-кх и тӀаккха, хуьлий? Цундела и хӀума дуьйцуш берш бац, уьш шайн къоман зе деш бу. Цунах кхета хьовса веза, кхеташ верг. Ца кхеташ верг кхето веза. ХӀинца хьалха санна массарех ца теша багӀий ахь? БагӀий, багӀий. Подряд теша берш бу, ца теша берш бу. Подряд массарех кхин тешар волуш вац. Нохчий, бакъдерг дийцича, чӀогӀа масийтта юьхь йолуш нах хилла вайна юкъахь. Суна-м нохчашна юкъахь хьо вехаш хенахь, хьан доьзал хуьлийла я хьо хуьлийла, дӀаяхийта а еза, хьаяло а еза, дикане ваха а веза, гӀоне ваха а веза, цхьа гергарло лело деза. ТӀаккха цхьа саг волуш, цхьа дош долуш лела веза, а лицемер бохург, аьшпаш бохург вай нохчийн къоман юкъахь и дац бохуш, цунах гордиться деш, дуьнене и кхайкхадеш, дуьйцуш. Тхо нохчий чӀогӀа благородный ду, оха аьшпаш ца бутт, тхо тхаьш аьллачунна тӀехь чекхдовлу бохуш, хьан веана вара со, кхин верг всю свою жизнь дац. Оказывается, уггара элита бохуш болу нохчийн къам дуй, шен къоман дай хӀиттина леташ берш. Царна юкъахь карабира-кх суна уггара къоман юкъахь боьха бу бохуш берш. И элита бохуш берш байъина цара, кхин дӀаберш дац, церан меттиг хьа а лаьцна, оцу элите, оцу къоман дай болу, вай къоман турпалхой, къоман хьекъал долу нах, царна юкъахь, это страшное дело, дац, сан къам-м хир дац иштта. Я со нохчи хир вац, я сан къам иштта хир дац. Меня это не устраивает, дела. Вай хуьйцур ю хӀара правилаш дац. Ша еш ца хийцалахь вайна юкъахь. Царна вай дома дац, цара просто генавала веза. Боже, храни и сохрани Котар-Юрт боху. Амин, амин. Котар-Юрт дин, нохчийн мохк. Литература Рашкахь аьрха хуьйцуш. Дерриг, дерриг. Аслан, хӀун дича хир яра те государство и вай паспорт? Вай кху арахь берш буй, цхьана низамца, цхьа кулак санна вай дӀахӀуьттий, вайца считаться дийр ду шуна. Вайца считаться дийр ду шуна. Вот вай Ӏедал ма дуй, президиум правительства. Ӏедал аьллара неприятно, это вай со властью и со Ӏедал дуй аьллара неприятно, потому что оцу Ӏедал бале даьлла вайн Ӏедал. Оцу гӀаскхаш дӀахӀоттийна долу Ӏедал даьлла вайн. Массанхьа цхьа гӀарчӀ аьлла, цхьа хӀума ца хилла вайн. Цундела у нас плохой опыт общения с Ӏедал. Но и Ӏедал бохург церан карахь хӀума дац шуна. Цаьргахь цхьа власть яц, вайна тӀехь ницкъ бан, вай дайа, хьийзадан, чудихка, цхьа а церан карахь хӀума дац. Уьш просто вай представительш бу уьш. А суна главное, как человек, как юриста, чтобы бух болуш, вай представлять деш нах хила безаш бу. Бух болуш бу, и ларбеш хьабахьаш бу цара и бух. Видишь, шу? И бух вай сий деш, вай лоруш баци, значит, ну, 10 саг ву-кх уьш, я 100 саг ву-кх уьш, я со цхьаъ ву-кх, и какая разница? Ну, всё, на этом заканчивается. Да, чӀогӀа дика кӀант ву, молодец ву. Ну, хӀун дийр ду, а ир ду. А вай суна ма хаьа, вай нохчийн къам довза ма дой суна, вайна юкъера ма ву со. Суна хаьа, вайн маршо езий, вайн шевега а гӀаскхаш цхьа, даже цу гӀаскхашна юкъахь берш а даже и гӀаскхи муьлш бу ца хууш бац-кх. Шайн ахча наха дӀа а са а Ӏехабалар. Цундела вай маьрша вагӀар гӀоле дац, кхана лам вай дуьтар ма дац, вай хӀинца тӀом ца бинехьара, вай уже дицан хир ма дацара. Цара вай ассимилировать деш хир ма дара. Кхин а дийр ма ду хӀинца просто пока нохчийн Ӏедал хӀоттина, кхин а ду, важа а ду бохуш, цхьа моттарш дина, вай гондахь йолу республикашна цунах пайда хилла. Видишь шу? ГӀалгӀай махкахь гӀалгӀа ву, кхечанхьа кхинаг ву, там, суьйлашна бакъдерг мел тиша ю положение. Но уьш вообще уже дӀабойла, почти церан хӀума дисан дац. Потому что хьан ответная реакция яци, хьан къоман юкъера. Всё, хьан къоман мегаш вуй Васильев. Всё, тӀаккха хьовса а хьовси, шайн социологический проверить, тӀаккха кхаран Вася ваттич, Петя ваттич, мегаш вара кхана, дӀахӀоттийр ву. Видишь, хьайн самоидентичность ю, йойша, и ду гӀаскхаш добиваться деш дерг. О, 400 шарахьа вай растворить дан гӀерташ бу уьш. И цара раствориться цара сайн дан лиъча а дийр дацара-кх ас царна, уьш чӀогӀа царна и лаарна дац. Сайн мел чӀогӀа лиъча, лийр ву-кх со, ас и ца деш царна раствориться. Видишь шу? Иштта и дан гӀерташ бу уьш. Они хотят, чтобы вай хӀума йоцуш, цхьа а вай национальный интерес йоцуш, вай мотт боцуш, вай культура йоцуш, вай Иван хилла, не помнящего родства, вай охьаховшо гӀерташ бу уьш. Иза дан мегар дац. Иза динарг, иза шена пайден, шена аттан цо и дахьа а даже тахана, ницкъ а бу, хала а ду, тӀехь лаьтташ болу хала мур бу вайн тӀехь берг. Правда, геноцид дина вай къам бен дац. О, дуьнен чохь. Оха хӀинца вайн, эца уйгурш бу, вай а ду. Уйгуршна тӀаьхьа ца дина вайн динарг. Уйгуршна тӀаьхьа ца дина вайн динарг. Но при всём при этом вай сдаться дан йиш ма яц вай. Оккхал къар ца луш долу. Къар ца ло бохуш дуьйцуш долу къар. Ну, къар ца валар бохург, иза-м Ӏовдалалла ма юй, просто къар ца валар. Хьо къар ца валар дикан хӀуманна тӀехь хила дезаш ду. Хьуна и къар ца валар пайдехь хила дезаш ду. ЧӀогӀа важно, ценный качество ю къар ца валар, юха ца валар шен хӀуманна тӀера. ЧӀогӀа важно, цо хьадеана ду вай 400 шарахь къар ца луш. Кхечу къаьмнаш къарделча къар ца луш хьадогӀуш ду вай цара. Ткъа хӀинца къар муха ло вай, хӀоккхал хьабеана, некъ хьабеана болуш, оццул мах охьабиллина, миллионами нах ма белла вай окху некъа тӀехь. И маршо езаш. ХӀирий санна, я кхиберш санна, я суьйлий санна, кхиберш охьагӀойшан, да, тхо россиец хир ду, я буряч, кхиберш охьагӀойшан Ӏилчарна ма довлар вай. И ца олуш хьадогӀуш ма дуй вай, вайн юкъера къам. И цхьа Дудаев ма вацара, Дудаев мила вара? Дудаев, цуьнан гондахь волу 10 саг я 100 саг, уьш бара бацара де, дина къам дара-кх. ГӀазкхи танкаш чу йогӀуш хенахь, гӀазкхи вайн дуьхьал бойуш, леттаг арадаьлларг Дудаев ма вацара. Дудаев вара, цуьнан гергара нах байина, дуккха а дӀа а кхелхина церан. Ну, цхьа Дудаеве хӀума далур ма дацара. Дина къам дара леташ дерг. Дина къоме бен дӀа а далур дац. Цундела ду кхузахь оьшуш дерг. И оьшуш дерг хӀинца хьалхаволуш верг вай, хьалхаваьлла вай, признавать веш, къоман везаш хила везаш ву. Бескорыстно. Ахчанахь хӀинца Кадыровара муха лелабо гонда? Это тоже работает, система работает, там показуха есть, там ша верг а Кадыров поддерживать, вот третье, десятое бохуш. ДӀадаккхал ахча. Всё, дӀадаккха, ахча дӀадаккхина, на ноль полностью, шуна зарплата лур дац, за идею работайте, аьлла. Минимально 20 рублей бен лур дац шуна аьлла. Коррупция я йиш яц шуна. Мацалла ца валла, 20 тысяч рублей лур ду, 15 тысяч рублей. Давай работай, аьлла. Дем доккхур дац цара. Юха шайн хӀума тадаллалц толур дацара теша бохуш, цхьацца верг Ӏийр ву цхьана баттахь, шина баттахь. Вот точно кхин талур доцу хӀума. Ша верг дӀавер ву цигара. Цундела вайн кху некъа тӀехь везаш верг, бескорыстно шен Дела шен дуьхьа, шен къоман дуьхьа къахьоьгун верг веза. Вай дала церан санна ахчанаш дац, вай цхьа таронаш яц церан йолчул. Видите шу? Оцунах вай, но опять же, хьо къахьегчу хенахь хьуна хӀума яла еза, ца еза бохург ма дац и. Вай цхьацца шен цхьа хӀинца, например, хӀора государствехь ву вай. Вай кхузахь Германехь, например, посол Германии ву. Массо а государствашкахь хила безаш бу вай посол. Францехь, например, Муса Таипов ву, кхузахь Муса Баматгириев ву. Кхечанхьаш бу. Дала ахча дацахь а, вайгахь цхьа возможность яцахь а, но, например, вовшах организоваться дан ма деза. Цхьацца верг, например, грамотный вац ша, олу гӀазкхийн маттахь дийца а хӀумаш ца хаьа. Ва нохчийн хӀумаш ма хаьа хьуна. Ну, хьайна юххе грамотныйнаг юххе ваккхий, хьайн нохчийн хӀумаш лела, и ма ду главныйнаг. Вай лардан дезаш дерг вайн юкъе нохчийн юкъаметтигаш ю. Шу и дан а дуьйладелла, шу дӀадуьйлалой, и сайна еш йолу атакаш а, сайна цара еш йолу подходаш а, шун къаьхьа де хир ду шун, ахча предлагать дийр ду шун, 100% шу кинуть дийр ду шун, обмануть дийр ду шун, цкъа шу согласиться динчул тӀаьхьа. Кхерамаш туьйсур бу шун, кхин а хир ду шун, кхин а хир ду, ша дерг дийр ду цара пробовать. Просто юха а ца волуш, принципиальный нах беза вайна. Ахчанах, бохчанах, цхьана хӀуманах юха а ца волуш. Иштта дӀабахчарна. Молодёжь ю вай хьалакхуьуш. Шу молодёжа ю йоккха надежда кегийчарех. Шуьгахь бу ницкъ а, бу шуьгахь знание ю шуьгахь, хьекъалш ду шуьгахь, опыт яц шуьгахь пока ещё. Но это мы вам дадим. И знание, и опыт. ТӀаккха молодёжи кхин хӀун ду, самый дика, уьш бехбелла бац. Уьш гӀазкхаша завербовать бан а ца кхиабан. Цара нах бойуш, хьал тӀам юкъехь хьийзаш, цхьацца давать веш, шен сад спасти дай, дукха хӀумаш боьхалла ма юй тӀом. Уьш а дац цаьрца. ТӀаккха юха искренне бу уьш. Они ещё эту грязь, эту человеческую, эту дуьненна боьхалла гина бац уьш. Они ещё не опустились на уровень, опуститься ца деш, дукха чекхам болу, но гина дац царна. В этом смысле 17 шо кхаьчнарг, 18 шо кхаьчнарг, 16 шо кхаьчнарг, 20 шо кхаьчнарг. Вот шуьга, шун юкъ надежда, шу накъостий ду-кх вайн уьш, вай къоман, къаман дай бу-кх уьш берш. Тур хьаькхна дӀабаьхна вай уьш, хӀинца кхин а ву безаш, юкъадовла дезаш ду-кх. И даржа а хила деза, вай президиуму, например, там, какой-нибудь там представитель или какой-нибудь посол, или зампосола, или помощник посола. Юха потом, юха хӀара шадерг дӀатоделча. Я, может быть, и свое движение, прозападное движение, проамериканское движение, например, вай йича, цу движению юкъехь хир вара. Вот соправозащитная организацию из экстремистский ю, Россия признана. Это знак качества. Цара гӀаскхаш и присвоить яр. Единственное, шу цу юкъе вступить да, шу экстремист, как экстремистский организация юкъе ду аьлла хир ду шуна. Но и доцуш хир дац. ХӀара тӀом бу, кхузахь нах бойу, кхузахь нах вийна ца Ӏаш, кхара шадерг деш ду кху юкъехь дац. Иштта-м ду. Так, давайте дальше. Арслан, цхьа са паргӀат доккхуш, хӀума ала вайн нохчийн къам паргӀат дер ду аьлла. Гламур, Дала мукъалахь дер ду дер, вай уже дойла паргӀат. Гламур, 100% вай паргӀат дойр долуш ду шуна. Ну, вай оцунах кхета а кхетта, вай объединиться ца дой, каждый по своим углам дӀа а къовбелла дац. Со, короче, я со президент хир ву, я пошли все к чёртовой матери бохуш Ӏаш ву. Это тоже не вариант. Потому что хӀара керчар долуш ду, керча шуна гуш ду. Гуш ду, кхара мел буьйцуш болу, гӀаскхаш мел буьйцуш болу. И аьшпаша ровным счётом ничего из себя не представляет. Ровным счётом ноль ю гӀаскхаш буьйцуш болу аьшпаш. Уьш аьшпаш буй я, и це, ну, дуй я, Курский ваша чу ма баханехь. Всё. ДӀадейла кхеран, шайга красные линии, ва къаьхьа де, сийна цӀе латийр ю оха. Тхан латта ког баьккхинарг оха сийна цӀе латийр ю бохуш. Всё, дӀадаьлла кхиза. ТӀом хӀинца а болабелла а бац шуна, нохчий. В полном мере натоца тӀом беш бу, боху шаьш гӀаскхий. ТӀом хӀинца а болабелла а бац шуна. ТӀом болабелла бац. ТӀом Украине чу натовский войскаш даьккхина. За один залп 1600 ракет «Томагавк» дӀа чу а тухуш, в том числе водородный, почти ядерный санна на бомбанаш ю шуна уьш. Водородный, цара еш йолу разрушение, ядерный, ограниченный ядерный удар санна ю, просто радиация ца хуьлуш. Ну, уничтожает всё живое, просто разрывает на молекулы, уничтожать деш. И хӀинца а тоьхна яц. И шадерг а вайн ган мегаш хӀумаш ду. Сайн хаьа соьга, сан информаци ю ца боху шуна сразу, да? Ну, иза хила мегаш хӀума ду. Кхийдий шу? Цундела шадерг а толур ду. Это может затянуться, может быть, до года, до конца года цхьа йисте йолуш хӀума хила мега, но Путин кечваларехь, Кадыров волчу кхечанхьа, он там будет держаться. Вариант яц цуьнан. Цуьнан метта хилча, любой чу дийр дара держаться. Потому что цуьнан кхин яц выбор. Ма-дарра аьлча, я и дӀаваккхаш ву, я и дуьхьал леташ ву. Цундела и дуьхьал летар ву аьлла хета суна. И момент ю. Но окху шарахь и ца далахь, кхин ши шо, кхо шо далале, полностью гӀаьскхи гора хӀиттийр болуш бу шуна. ГӀаьскхи гора а хӀиттина, шаьш, короче, за Украину ма ду шаьш, тхо Америкица ма ду аьлла, уьш охьаховшур бу. Уьш иштта охьахевшича, вай победа йоккха бохург дац, Украинано, Американо, Англино йоккха бохург ду иза. Американо, Англино, цундела вай цаьрга гӀо доьху. Уьш вайн гӀо дан лууш бац. Им не интересно просто. А им интересно вай воспользоваться дан, вай использовать дан лаьа царна шайн гӀуллакхана. Ну, вайна хӀума хьадала ца лаьа. А так дела не делаются. Союзный договор хилча, дӀа а, схьа а хила везаш ву. ДӀадо, я хьуна хьадо. Иштта хуьлуш ду международный договораш, международный гӀуллакхаш. Просто так пехота а хилла, Кадыров, Путину, Кадырову гайтина йолу пример, дуьненна чӀогӀа понравиться динчух тера ду. Американчашна понравиться дина хила мега, туркашна понравиться дина хила мега. Нохчий казакиш хила бац цкъа, казакиш хила использовать беш. Да, воинство а хир ю, военный хир бу, шадерг хир ду, договор да, договор дийр ду, но только на таких условиях. Ал цхьаннена выгодно дара аьлла, цхьаннена командир хуьлийла иза, я кхин хуьлийла иза, суна, да, суна миллион хир ду, со министр хӀоттийр ву, со хӀара хир ду аьлла, цу юкъа, да, пожалуйста, цо и дийр ду. Но и къоман нохчийн интерес яц и. Нохчийн интерес, в первую очередь, нохчийн къоман ойла еш хила везаш ву, нохчийн патриот. Валахь, тӀаккха ву иза нохчи. А так он себе делает. Соьга а баьхна шун кху юкъахь дуккха а пайда, ахча, хӀара, важа, хьо дурак, хьо хӀун а динарг, хьо ма шаверг дӀадаьллачу хенахь, шадерг эшначу хенахь, ты против стены, хьоьга хӀумма далур дац, ахча хир ду хьуна, хӀара болх хир бу хьуна, не а, вала баьхна. Но это мне вообще не интересно. Ас хӀун до цунах? Ахча даккха йиш йоцуш веана со кху юкъе. Я ахча доцуш веана со кху юкъе. Мне это не интересно, дело. Ну, иштта наша хир бу. Цундела вай иштта дӀадан деза кхой, аккуратно, цхьацца ког боккхуш, охьавежарг хьалоцуш, бу парсло пот беш, дӀадан дезаш ду кхой. Цхьана хенахь хилла вай, хӀун хилла-м ца суна вай хӀинца. Ва алейкум салам, Шавик, марша вогӀийла. Добрый, добрый вечер. Дала. Ассаламу алейкум. Аллах бакъо толойла, амин, амин, ва алейкум салам. Такс, друзья. То, чтобы подавить многовековое сопротивление чеченцев, надо чеченцы перестали быть чеченцами. Вот и втюхали арабизацию, русификацию. Но они прогадали о том, что чеченскую нельзя подавить. Да, хьуна бакъ де деза, Шамсад, нам это очень дорого обошлась, эта ошибка. Вай хӀинца олу, ва хӀунда аьлла, мина аьллинарг вай къарлур дац, да, чӀогӀа дика ду вай, хӀинца оха ден тӀехь вай дисана. Я ма боху вай, бух хилар латтеш ду вай. Ну, вайна хилларг хьовсийша, вайна хилларг. Вай Сири дӀадахийтина, просто хӀаллакди, цхьа вообще уничтожать деш ма ду вай, представить да иш. И уьш байъан, уьш шам дӀакхелхан, уьш шам, церан кхуьуш болу доьзал, они же потенциально уьш использовать бийр ма бу церан доьзал. Кадыровара гӀаьскхаш муха бира? Шай бегаш йина милиционер хьаоьцуш цхьаъ, и шаьш вуй, и веллачул тӀаьхьа цхьана бахьанца и вий а вуй шаьш. Юха цуьнан бераш шайна хьаоьцуш, цара нах беш. Шайна хьан да ма вийна цара бохуш, цунах мотиваци еш цунна. Иштта хӀума ду. Да, надо опыт извлечь еза, хӀара урок ярар, чӀогӀа урок ярар, хӀара буьйгӀа-буьйгӀа страшный мир ю хӀара. Особенно буьйгӀа-буьйгӀа страшный гӀаьскхи русня ю вайн, вайца дов долуш. Цундела вай кхета деза, разобраться дина, история дита деза вай, хӀара шадерг хаа дезаш ду, цундела йогӀуш ю, цӀераш йогӀуш, шадерг муха хилар, вай ле муха дира, вай цӀарах муха кхиссар, юха тӀаьхьабогӀуш ца кхиссийта. Чтоб они имели опыт уже, да, хӀора къоман шен-шен опыт ма юй, и опыт вай а хила езаш ю. Нохчи хорошо ознакомиться с Конституцией 92-го года ЧРИ. Шарани Азиев, вай 92-й годе бен Конституция яа яц суна. В 97-м году йина йолу поправкаш яра цу юкъе, и всего лишь поправкаш ю Конституции основной ша ма яра 92-й год, цхьаъ бен яа яц вай. У нас есть только одна Конституция. Одна Конституция. 92-го года. Цундела 92-й ца аьлча а боху ас. Просто есть Конституция, есть. Конституция, которая была при жизни Джохара, боху, только так. Шамсад, хьо уже оце пропаганда хьалалаьцна, и дийца волавелла. Я Аллах Дела. И нах бац, и Конституция, хӀунда аьлла основная религия ислам бохуш вай. Иза на самом деле цхьа а значение иметь деш, цхьа а кхин важный хӀума дац шуна вайн. Вай Конституция йолуш ю шуна. Иза хӀунда дуьйцуш ду хаьий шуна? Иза аят ду, именно аят цхьа саг бен вац 63 депутатан юкъахь. Цу хенахь, по-моему, председатель даже ваъ вац иза, и язъеш шайна, дополнение еш шайна, председатель парламента. И аядин еш атакаш ю уьш. Кхетий шу? Цунна дуьйцуш ду уьш. И дуьйцуш берш шаьш ваххабисташ болуш. Ваххабисташ болуш, амираш болуш, мажош охьахецна шаьш амираш ду бохуш. И ас со бохуш шайна, и лел болу нах бу уьш. А иза къомо хаьржина депутат ду иза. Цо шен къомо дан электорат ю хӀара, Дала битахьа, хӀара ваххабисташ, хӀара мажош охьахецна, хӀара командирша, амирша, командир ала ма ца мега цара, амирша, уьш бу и хӀинца тахана дуьйцуш дерш, и яздан ца дезара цигахь бохуш дерг. Цу юкъе йина йолу изменение, основная религия ислам бохург цхьа вон хӀума дац. Кхана лам ЛГБТ вай параьча ца хилийта, новкъа ца хилийта, цу тӀехь хилар дика долуш ду иза. Кхетий шу? И ЛГБТ-ш юьйцуш, дуьненан маса юьйцуш ма ю уьш, уьш вайга а юьйцуш ю шуна, юьйцуш лаьтташ ю шуна уьш. Кхетий шу? Цундела и къамелаш деш берш, царна конституци хӀун ю ца хаьа, царна шаьш цу хенахь лелийнарг цунах дохко бойла а бац уьш. Дохко бойла, хьала делахь ма Ӏовдал вара со. Со ву-кх и конституци, основная религия ислам, цу хенахь поддерживать деш хилла, а хӀинца со ас и дуьйцуш. И ала хьекъал дац, я желание яц. Они борются за власть. А единственное, честно, кху некъа тӀе хьавогӀуш верг, и президиум а ю, и Алла ю, и Ӏаяда а ву. Цундела дуьйцуш ду шуна иза. Конституци 97-м году йина поправкаш, уьш законно йина ю уьш. Нравится кому-то это, не нравится. Тахана шен бакъо йолу нах, вай хаьржина дуьнено массарна а гуш, вай выбораш хаьржина болу депутаташ буй, дуьненан юкъара наблюдательш болуш. Цара йина установка ю иза. Может, это тебе не нравится, может, это мне не нравится. Вай бакъо ю иза, нравится, не нравится. Но изменить мы можем, закон и долу дела. Только лишь юха депутаташ дойла. Цу чу а хойша, тӀаккха юха проголосовать дина, хӀара отмене еза окху поправка. Иштта бен дӀадохкуш дац. А так, суна ца лаьара аьлла цхьана ваххабистийн амиршна, цу хенахь амиршна, ца лаьара бохуш, тахана и къамел дан, причём это абсолютно безграмотный къамел ду иза. Цхьа а бух болуш, цхьа а къамел долуш. Просто бегӀо, хьо вара и бохуш. Ая, вообще цу юкъе, юххе хилла вай, Яндарбиев, да. Зелимхан Яндарбиев, оха Западан оьгӀаз вахана, оха Западу предать вина ма дарра аьлча ша вега. Делан дац, Ӏарбошкара гӀо хир дацара теша аьлла. Шуна, вайна массарна а гӀо лохуш лелла саг ву и Яндарбиев. Цо гӀалаташ даьллехь, цо муха хӀуъа динехь а. И цо и арабский странашка а вахана, цо и ца лехъяхьара и гӀо. Шаьш демократ ву аьлла виснехьара, внутри и нагнетать еш йолу, и аша буьйцуш болу, и амирш хӀинца чӀогӀа реза боцуш болу нах буй, уьш ма бара Ӏаш, вай а беза, Масхадов вен веза, важа вен веза, важа вен веза, кортош да деза, кафирш бу, шайтӀанаш ду, уьш бохуш Ӏаш ма бара. Цундела иза навязываться деш ду. У нас есть документация, всё фиксируется. Парламент решение просто так еш яц, там, охьахиъна, давай решим. Там всё есть, фиксация, есть документация йолуш. Болх ма буй цигахь бинарг. Шен фамилияш йолуш, голосовать деш, кхин а деш, важа деш. Цундела шун и ца еза, динан къоман ца еза, я хьуна и ца еза, депутаташ дахана аша дӀаяьккхича, аз возражать дийр дац. Суна и дац задача. Са задача, вай вийна волу 300 эзаргӀа просто и кхайкхадар, чӀир егӀар ду-кх са задача. И диш ца дижита. Са карахь я ницкъ бац, я соьгахь цхьа хӀума дац. Са карахь са са ду, желание ю. Всё, ара са дӀадала реза ву-кх со, и хӀума кхайкхадеш. Со цара вийчу хенахь и алсам айлур ду я хаьа суна иза. Ас кхайкхеш дерг и ду. ФСБ враг ю, са вийна волу 300 эзаргӀа суна жоп деза. Отвечайте бохуш. Цундела я не буду лезть дальше, разбираться, соьга даалур дац. Вай массаьрца дича даалур дац. Цундела и шадерг а и пропаганда ю шуна чу еш. Просто и Аяд признавать ца ван. И вай президиум признать ца ян леладеш хӀумаш ду шуна уьш. Кху юкъехь вац шуна иштта компетентный а волуш, иштта опыт а йолуш, иштта хӀума а хууш нах, эцу вай президиумехь юкъахь болуш санна нах. Бохка а ца луш, гӀаскхашца а ца бовлуш, эца а ца луш, цхьа хӀума а ца де. Хьан бохуш болу нах бац шуна. Хьо просто воккха ца валарх а ца тоьу кхузахь даже. Здесь ещё нужно быть грамотным. Здесь ты должен разбираться. Хьо ле ца вайта, опыт хила еза. А и буьйцуш болу нах бац, церан яц опыт. Я с ними общался. Я общался. Ас мел дуьйцург дуьйцуш бу-кх уьш цу чохь, ма-дарра бехк ма билла, иштта аьлла. Ас дуьйцурш дуьйцуш бу-кх, ас ара са ца йина шарахь, ас ца дийца, тема а йоцуш буьсур бу-кх уьш. Хьалха дийцинарг повторять деш дуьйцур ду цара, всё, кхин хӀума а доцуш буьсур бу. Хала ма гӀерта иштта ала, иштта факт ю-кх хӀара. Грамотность уровень. Цара юххе шайна хьалгуллина, шайгахь боккъал цхьа ницкъ бу моьттуш, ша хьалгуллина, ша йолу цхьа шантропа яра, суна гуш яра и шантропа юй, шу Закаеви гергали, мергали, царна и мегаш дара. Главное, чтобы вот двигалась, тема пошла. А я говорил, хьовсийша. О, религиозный, хӀунда аьлла, и ша йолу, короче, бред дер чу ечи. Антитеррори, мантитеррори, и ша йолу, короче. Абсолютно вражеский къамелаш ду деш дерш. ГӀаскхашна дуьхьал вала, гӀаскхи бийца, вахабня ма йийца, важа ма йийца, да, цкъа аьлли, иди дальше. Нет, дин, пайхамар, бусалба дин, бусалба дин хӀаллакдеш нах бу уьш. Юххе охьа а веш, цара и дуьйцуш хилча. Значит, уьш цхьаъш бу. Буй, суна хууш ду, цхьаьна общаться а деш, цхьаьна бохкуш бу. Ладно. Цу юкъе со ФСБшник ву бохуш нах бара царна. Ва, со воций ма хаьа, со царна гуш ма ду ас лелош дерг. Всё равно, знаешь, есть такое понятие, как эго. Эго яра, со чӀогӀа хила веза, хӀара мила ву, суна хаьа, со хила веза чӀогӀа. Хила иштта. Иштта хӀума ду. Ладно. Конституция, вай цхьаъ ю 92-го года. Вай Ӏедал суна, ас признавать, аш шайна ца луучу, цхьаммо ма де, ас признавать деш дерг, вай Ӏедал, вай президиум ду. Кхин соьга Ӏедал далур дац, соьгара дан сан хьекъал дац, сан знанеш яц, сан опыт яц, сан юххехь накъостий бац, хӀара кхета а кхеташ, суна гӀо а деш, и дӀадахьа. Цундела тӀаккха со Ӏедал дезаш ву, со сайна цхьаъ дезаш ву бохуш вара. ХӀинца вац-кх со, Вац, вот президиум вас. ДӀахӀитта цунна, хӀунда дӀахӀитта, церан опыт ю шуна, цаьргахь знание ю шуна, цаьргахь шорта хӀума ду шуна. Кхин цу хӀуманна тӀехь кхетам болуш, дӀахӀитта, дӀагӀо. А новый Ӏедал создавать ма де. Тхан дац, нас никто не представляет, бохуш, Закаев легитимизировать ма ве. Закаев дӀа хӀунда ца кхайкхина? Хьусайн Исханов хӀунда ца кхайкхина? За это всё время. А? Ас гӀаскхашна тӀе болх бе аьлла, соьга вербовка е аьлла, ас и дийцича, иза основание а хилла, и ву къамел ду аьлла, разбирательствош ма ца хилла. Потому что цхьаннена плевать. Все занимаются какими-то своими местечковыми, мелкими своими делами, шен интерес. Дийцича дера ду, хӀара тӀе дӀаерзайо ас шуна. Массарна а Дела реза хуьйла. Кхана Дала мукъалахь гӀаьскхи маттахь йогӀу ду-кх вай стрим. Ӏадика йойла массеран, марша Ӏойла. Шадерг Ичкери хир ду. Дала аьтту бойла нохчийн къам. Ӏадика йойла, марша Ӏойла.